Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 the radio station of sang Bombo Radio Philippines. Sa aton sining mga kabumbo na punaw ako bumbo mela. Intro pa lang gani pa. Sa aton sining mga kabombo sa liwat, welcome sa Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining pagpangalagad Marso 1 kita karon na Biyernes tuig 2024. Thank God it's Friday. Sa gyapon ini mo alagad ni mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, ang Iloilo City Fire Station naka-record sang 15 ka mga grass fire kag 7 ka mga rubbish fire sa bulan sang Pebrero. DENR o kunining Department of Environment and Natural Resources kag local government unit dapat nga magpanguna sa regreening sa mga kabukiran nga nasunog mga biyan. Samtang contract signing sa tunga sa Iloilo City kag Metro Park na tigayon subong adlaw. Pila ka mga barangay gintumod nga rampant ang illegal parking. Masobra 4,000 ka mga traffic violation ang na-record sa Iloilo City Traffic Management Unit. Muni madalagkuan mga balita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Naka-mention ako ginamos wanted kayang ginapaminsar ko bla si Pastor Apulo si Kibuloy. Nga nagpagwain ni siya sang daw kasubong iyang ridol para iya matultulan sa kundi ni siya nagpanago kag magahatag siya sang 1,000 ka pesos. Puwerte santo nagpagwa man isang statement si Pastor Apulo si Kibuloy nga kung gusto mo nga may pwesto kato sa langit, mabayad kasi pinakanubo 5,000 pesos. Kung gusto mo magsaka to sa langit, 5,000 pesos. Kung gusto mo sa nga mayo nga pwesto dito sa langit, pasa ka sa matag kasi 10,000 pesos. Nagadipindi ni kung pilang yatag mo siya para sa kayuhan mo dito sa ibabaw sang langit. Suno pa sa appointed son of God. Tapos matag ka reward kang paitaon ka kundin kay salang kalibo imo ya. Sa aton sining mga kabumbo, igin pandaman man ni siya sa iya sining abyan, close friend again si former President Duterte. Sa aton sining mga kabumbo nga kung hindi ni siya magtambong sa hearing nga ginapatigayon karon sa may Senate. Tilaban-laban sini Banwa ini siya ang areston gid. Yan mo ning bulyada karon man sang founders ang Kingdom of Jesus Christ nga ti wanted ni siya karon sa FBI kag eventuality dako man ang posibilidad nga mangin wanted man diri sa pungsod Pilipinas sa aton sini karon niya nga mga kabumbo si Pastor Apulo si Kibuloy bangod man sa mga akusasyon sang sexual abuse sa iya sini iya nga mga miyembro sa dugang pa nga mga talupangdon sini nga mga balita nasyonal diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ginatunan karon sa Department of Social Welfare and Development ining pagpasaka sa cash grant sa mga 4-piece beneficiaries. Sa sining Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa aton sining mga kabumbo pasakaan kung sino nila ang cash grant kay nagasaka man kunor nagamahal man ang presyo sa mga nagapauna sining balaklon. Para kuno nga ang purchasing power magataas man. Sa aton sining mga kabumbo, tinangligan to dumduman nyo, may kantanan man sa kalangkagan nga 100 pesos daily wage increase nga legislated balang alihok tuaw. Sa aton sining mga kabumbo, and then the following day nagpagwa iya sang abiso man ang Department of Budget and Management
Katikon pasakaan sa 100 pesos ang daily wage ng mga mamumugon. May ara ni sang kalakip yang disadvantage man kay masaka man ang presyo sa mga nagapauna nga balaklon. Sa aton sini nga mga kabumbo, tiyang mga nagatrabaho gani ginapandaman nga magkumagsakay na sweldo, masaka man ang presyo sa nga balaklon. Ining mga poorest of the poor, sa aton sini mga kabumbo, ginalantaw magkaroon iyang pasakaan ng ila sini nga cash grant. Dali lang. May ano gani na suntueg? Ay, eleksyon. Tingala ko man nga do para sa pumuluyo sa mong lihok sa mga opisyal naton kay. Anyway, istorya naton dugang ina karon sa aton sini paday nga pagpangalagan sa gyapon diri sa palatuntunan na bombohan ay sa unto. Mga balita kag impormasyon dugangan tay ni matapos ang Bombo News Center. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, unang araw po ng buwan ng Marso taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, dagdag bawas sa presyo ng kada litro ng produktong petrolyo, asahan sa susunod na linggo. Ang Office of the Civil Defense patuloy na tinututukan ng forest fire sa Benguet, kasabay ng Fire Prevention Month. Ang Department of Public Works and Highways pinalalakas pa ang kanilang mga infrastructure projects sa bansa. Ang Commission on Elections naman may mga plano na kung sakaling matuloy ang plebisito para yan sa Chacha. Ito namang Bureau of Customs sabay nasabat itong 4 billion pesos na halaga ng smuggled e-cigarettes. Sa ating international news abangan dahil 43 katao patay sa nangyaring sunog sa Bangladesh capital. Live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Abiso para sa ating mga motorista, magkakaroon ng dagdag bawas sa presyo ng kada litro ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, magkakaroon ng rollback na 30 sentabo hanggang 60 centavos sa kada litro ng diesel, habang magkakaroon naman ng rollback na 30 centavos hanggang 50 centavos naman ang inaasahang magiging tapya sa presyo sa kada litro ng kerosene, habang sa kabilang banda naman ay inaasahang magkakaroon ng 20 centavos hanggang 45 centavos na dagdag presyo naman o sa kada litro ng gasolina. Samantala mula kaninang alas 12 ng umaga ay kasado na itong dagdag presyo na 30 centavos sa kada kilogram naman ng liquefied petroleum gas. Nakatumbas yan na mahigit 3 piso sa nataas presyo sa kada 11 kilogram ng liquefied petroleum gas cylinder. Iniulat ng Office of the Civil Defense na patuloy nilang tinututukan ang patuloy na nagaganap na forest fires doon sa lalawigan ng Benguet. Ito ay kasabay naman ng pagdaraos ng Fire Prevention Month ngayong taon.
Sa isang pahayag, sinabi ni Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na sa ngayon ay hindi bababa sa 13 lugar ang apektado ng forest fire sa naturang lalawigan. 5 na rin ang naidineklarang fire out, 5 naman ang under control status at 3 lugar ang nasa ilalim pa rin ng firefighting operations. Aminado ang opisyal na mahirap ang lokasyon ng naturang forest fire dahil hirap silang ma-access ito, lalo na ng kanilang mga fire trucks. Kulang rin anya sila sa mga kagamitan ng kanilang mga responders. Nagpaabot naman ng pasalamat ang Office of the Civil Defense sa mga eksperto mula sa United States Agency for International Development na nagpahayag ng kanilang kahandaang tumulong sa suppression operations sa forest fire. Samantala, ngayong Fire Prevention Month naman, sinabi ng Office of the Civil Defense na palalakasin pa nila ang kakayahan ng bansa sa pagtugon sa iba't ibang insidente ng sunog. Oras, 3 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pa rin mga balita sa oras na ito, personal na bumisita si European Union Ambassador to the Philippines, Lou Veron, sa headquarters ng Western Mindanao Command dyan sa may Zamboanga City. Sa isang pahayag, sinabi ng West Mindanao Command na sa pagbisita ng naturang envoy ay pinagbigay alam din sa kanya ni West Mindanao Command Commander Lieutenant General William Gonzales itong mga security updates naman sa mga lugar na nasasakupan ng kanilang hukbo. Kasunod nito ay pinahayag naman ni Veron itong kanyang baon na maraming mga inisyatiba at ilang proyekto ang ipatutupad sa operation area ng kanilang tropa. Kasabay nito ay binigyan din ng ambassador ito namang suporta ng European government sa peace process sa rehiyon ng Mindanao, partikular na dyan sa may bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, kasunod nito ay nakatakda namang dumalo itong si Veron sa ceremonial switch-on ng unang solar battery diesel hybrid power plant sa may Mindanao na ginawa upang umalalay sa power supply sa island settlement sa mga munisipalidad ng Sitangkay at Sibuto sa Tawi-Tawi. Samantala, iniulat naman ng Department of Public Works and Highways na kanilang pinaparagas pa mga infrastructure projects sa ating bansa. Ito ay sa pamamagitan nga ng malakas na bilateral relation ng Pilipinas at South Korea. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa infrastructure development mula sa mga kalsada at tulay hanggang sa mga flood control structures, ang Republika ng Korea sa pamamagitan niya ng Korea Export-Import Bank ay nag-ambag sa pagbuo ng isang vital infrastructure na nag-uugnay naman sa mga komunidad na nagpapadali sa kalakalan at nagpapasigla sa aktibidad ng ekonomiya sa buong Pilipinas. Ang mga matataas na opisyal ng Department of Public Works and Highways sa pangungunayan ni Senior Undersecretary Emil Sadain ay nagsagawa ng pulong kasama ang Vice President na si Hong Sun-yong ng naturang kumpanya, isang official export credit agency sa South Korea na nagbibigay ng financing para yan sa ilang infrastructure flagship projects dito sa ating bansa. Nagpahayag naman ng pasalamat ang naturang opisyal sa suporta na ipinapaabot ng South Korea, hindi lamang sa kinakailangang kapital at financing, kundi pati na rin sa mga invaluable expertise, innovation at best practices sa mga hakbangin sa pagkapaunlad ng infrastruktura. Ito ay inaasahang gagawa ng isang hakbang na pagsulong o pasulong sa programang Build Better More ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, paninigarilyo. Itong itinuturong pangunahing dahilan ng Bureau of Fire Protection hinggil yan sa magkakasunod na insidente ng sunog na sumiklab sa ating bansa ngayong taong 2024. Batay sa pinakahuling datos na ilalabas ng Bureau of Fire Protection, abaya-abot na sa kabuang 3,034 na mga insidente ng sunog ang naitala mula Enero 1 na hanggang buwan ng Marso 1 taong 2024. Pinakamarami ay itong mga sunog na nagmula naman sa mga napabayaang upos ng sigarilyo na umabot nga sa 170 fire incident. Sinundan ito ng 155 kaso ng sunog na dulot naman ng open flame, liquefied petroleum gases, kalan at kahoy, habang nasa 144 naman na sunog ang naitala ng dahil yan sa electrical ignition due to arcing at 77 fire incident na dulot naman ng electrical ignition dahil yan sa loose connection at ito namang
62 electrical ignition dahil yan sa overloading. Bukod dito ay iniulat din ng Bureau of Fire Protection na itong naturang kabuang bilang ng sunog na itala sa unang bahagi ng kasalukuyang taon ay mas mataas naman kung ikukumpara sa 2,888 na mga insidente ng sunog na naitala noong nakaraang taon na nasa 288 lamang o 2,888 lamang. Samantala, kaugnay naman ito ay aabot din sa 69 na mga individual ang nasawi mula sa naturang mga sunog, habang 213 naman ang nasugatan na mas mataas din kumpara sa unang naitala ng ahensya noong taong 2023. Inamin naman ng Commission on Elections na ngayon pa lamang ay naglalatag na sila ng mga plano, ngunit bukas pa rin ang mga ito sa mga mungkahi kung sakaling matutuloy ang plebisito para yan sa pag-amyenda ng saligang batas. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, palagi silang bukas sa mga ideya para mapaganda ang serbisyo, ngunit may mga alituntuning dapat pa rin na maipatupad. Nabatid na ang poll body ang mga ngasiwa sa naturang proseso na isasabay naman sa 2025 midterm elections. Pagabahagi ni Garcia sa kanyang pagbisita sa House of Representatives para sa isinasagawang Register Anywhere program ng Commission on Elections, susunod sila kung ano ang magiging atas ng Kongreso at kung ano rin ang mapagkakasundoan ng Kamara at ng Senado hinggil sa pagdaraos ng plebisito. Aniya, wala na magiging bukod na gastos kung pagsasabayin ng plebisito at halalan dahil paghahabain o pahahabain lamang ang balota, habang 13 billion pesos naman ang kailangang pondo kung ito ay gagawin ng magkahiwalay na panahon. Bapor naman si Garcia sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pag-aralan nitong mabuti upang maiwasan na ang mga gusot at aberya. Para naman kay Garcia, mahalagang nakatutok ang mamamayan sa pagbabago sa ating saligang batas dahil buong bansa ang maapektuhan nito sa anumang mga magiging resulta ng naturang pag-amyenda. Samantala, nagkasahan ng sariling investigasyon itong Commission on Human Rights hinggil yan sa mga issue dito sa umano'y pandurukot sa kapatid ng isang aktivista at dating political prisoner dyan sa may Batangas. Kasunod ito ng pagkalat naman ng CCTV footage na inilabas ng iba't ibang human rights group kung saan makikita na ito ngang sapilitang pagkuha ng 5 armadong lalaki sa biktimang kinilalang si Jose Maria Estelier. Ayon sa Commission on Human Rights, nagkasana ng quick response operation ng kanilang Calabarzon Regional Office nito upang imbestigahan ang insidente ng umano'y pagdukot nga kay Jose Maria Estelier na kapatid naman ni Jane Estelier na leader naman ng isang women's right group. Nauna nang inakusahan ng ilang grupo na pawang mga miyembro nga ng kapulisan at kasundaluhan ng umano'y sangkot sa mga nandukot sa biktima. Ngunit matatandaan na una na rin itong pinabulaanan ng Philippine National Police kasabayan ng kanilang ulat na sinilbihan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ng arrest warrant itong si Estelier matapos ang kusang pagsuko nito sa 90 o 903rd Infantry Brigade ng Philippine Army. Ayon sa kapulisan, si Estelier ay nagsilbi bilang commanding officer ng Special Partisan Unit, Provincial Unit Guerrilla sa ilalim yan ng Bicol Regional Party Committee. Sa dagdag pa mapagabalita, tiwala naman si Senator Sherwin Gatchalian na gagampanan ng Joint Task Force ng Energy Regulatory Commission at ng Philippine Competition Commission ang paglutas sa mga anti-competitive practices na nangyayari sa industriya. Umaasa si Gatchalian na ang pag-asa ni puwersa ng dalawang ahensya ay magpapatatag magtatatag ng mekanismo sa merkado na poprotekta naman sa interes ng mga consumer. Aminado ang Energy Regulatory Commission na nahihirapan sila sa pagtugon sa mga anti-competitive issue sa industriya tulad na lamang ng kinasangkutan ng mga industry player na nakikipagkalakalan ng kanilang generated capacity sa wholesale electricity spot market.
Ayon pa sa naturang mambabatas, may dahilan kung bakit nariyan ang mga pulisya nagsusulong ng kompetisyon sa merkado at iyon ay upang maiwasan ang anumang paglabag sa regulasyon ng patas na kompetisyon na kadalasang nauuwi naman sa mataas na presyo ng kuryente at karagdagang gastos para yan sa mga market player. Gayunpaman, inaasahan ng senador na ang pagtutulungan ng dalawang komisyon ay magpapalakas pa sa kakayahan ng pamahalaan na suriin ang mga kahina-hinalang gawain sa industriya at iba yung maipatupad pa ang mga polisiya hinggil sa patas ng kompetisyon para yan sa pakinabang ng mga consumers. Sa mga sandaling ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Etong glitch sa 3-digit game ng PCSO abay iimbestiga ng Senado at tunay na mga nanalo inilutang ng senadora na dapat ipakita upang maiwasan ang anumang duda mula sa publiko. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Magsasagawa ng pagdinig si Senator Raffy Tulfo upang imbestigahan ang nangyaring glitch sa 3-digit game ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong Pebrero 27. Inahayag ni Tulfo na dapat malaman ng publiko ang buong detalye ng sinasabing glitch o kung mayroon mang kahina-hinalang aksyon ng PCSO. Bad timing anya ito para sa PCSO dahil hindi pa tapos ang pagsisiyasat kaugnay sa e-lotto system. Una nang kinumpirma ng PCSO na nagkaroon ng minor glitch sa kanilang 3-digit game draw noong February 27. Subalit iginiit na isolated case lamang ito. Iginiit naman ni Senadora Amy Marcos na kailangan talagang busisiin ang mga nangyayari sa PCSO at kung posibleng ibalik muna sa dating sistema, ang lotto draw ay gawin muna. Inilutang din ng Senadora ang ideya na dapat ipakita ng PCSO ang tunay na mga nananalo sa loto upang maiwasan ang anumang duda. Kasabay nito, binigyan din niya na dapat isaisip ng mga namumuno sa PCSO na malaking mandato nito ay ang charity o pagtulong sa kapwa. Yun na nga katakot-takot na glitch ito sa PCSO, so talagang kinakailangan tignan ng maigi. Nag-aantay ako noon kaya lang naudlot yung PCSO hearing. Kung maalala niyo, nag-switch to PAGCOR yata. Naghihintay ako, marami akong tanong. Mukhang may hindi sumipot daw na testigo, pero unang-una yung kontrata nila napakalabo nung provider, tapos hindi inaprubahan ng GOCCs. Di pwede yung ganon. Masagwa yung ganyan. Dapat tigilan na yung ganyan. At kinakailangan, hanggat hindi na susolve lahat yan, tigilan muna. Yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start at ulitin. If that's possible, I think that's the only way to resolve it. Mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao sa lottery. Mas lalong mahirap yung nakakalimutan ng mga pasimuno na yung pangalan nila charity. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagkapatuloy ng ating balitaan, hindi bababa sa 4 na bilyong pisong halaga ng smuggled e-cigarettes products ang nakumpiska ng Bureau of Customs. Ito nga ay matapos ang isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Customs sa tatlong warehouse po yan mga kabom at Kester Nation na naglalaman ng naturang mga produkto. Ang operasyon ay sabisa na rin ng letter of authority na inilabas ng Customs Commissioner. Magkakasabay na sinalakay ng mga operatiba ang 3 warehouse mula yan sa Quezon City, sa Malabon at doon sa Parañaque. Sa isang pahayag, sinabi ng hepe ng Customs Intelligence and Investigation Service Manila International Container Port na si Alvin Enciso na modus umano na unti-unting ipasok sa bansa at iniimbak naman sa Metro Manila ang naturang mga illegal na produkto. Ayon sa opisyal, batay sa inisyal na impormasyon na nagmula ito sa bansang China at sinasabing Filipino-Chinese naman na nagmamay-ari ng mga ito. Pansamantala namang isinara ang 3 warehouse at hihintayin ang warrant of seizures at detention para yan mahakot at agad na masira ang mga smuggled e-cigarette.
Kaugnay nito ay nagbabala naman ng Bureau of Customs sa posibleng masamang epekto sa kalusugan ng paggamit ng naturang mga produkto. Bilyon-bilyon kasi ang nawawala na halaga ng duties and taxes na makakapekto naman sa mga proyektong ng gobyerno. Inihanda na rin ang ahensya ang reklamong paglabag sa anti-smuggling law laban sa mga may-ari ng 3 warehouse. Samantala, sa ibang balita naman, hinimok ng Philippine Red Cross ang publiko na maging alerto at obserbahan itong fire safety precaution kasabay ng pagsisimula ng isang buwang pag-obserba nga ng Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso. Sa isang pahayag, hinimok ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard D. Gordon ang bawat sambahayan na gawin itong 4Ps o itong predict, plan, prepare, practice dahil nagisimula niya itong fire safety sa mismong mga tahanan. Ayon kay Gordon, medyo mataas itong panganib ng sunog sa mga lungsod kapag panahon ng tag-init lalo pa at mayroon tayo ngayong El Nino phenomenon na umiiral dito sa ating bansa. Sa katunayan, aniya ay nakapagtala ng pagtaas ng insidente ng sunog noong taong 2023 kung ikukumpara naman ito noong taong 2022. Kaya't bilang bahagi umano ng awareness campaign ng ahensya, naglabas nga itong Philippine Red Cross ng fire safety tips upang mapatas pa ang kamalayan ng publiko para mabawasan naman itong panganib ng sunog sa mga komunidad, lalo na sa mga residential areas. Samantala, ay naman kay Philippine Red Cross Secretary General Gwen Pang, nakahanda ang mga ambulansya ng Philippine Red Cross na may kasamang food trucks at welfare teams para magbigay ng medical care, food assistance at psychological support para naman yan sa mga naging biktima ng iba't ibang sunog na nangyari dito sa ating bansa. Noong taong 2023, kung maalala, nirespondihan ng Philippine Red Cross ang 279 na fire emergency sa ating bansa. Samantala, hindi na kailangan pa sa mga ibang bansa ang mga kabayan natin mga Pilipino sa sandaling maamyandahan ang restrictive economic provisions ng 1987 Constitution dahil magiging bukas na ang ating ekonomiya dito nga sa Pilipinas. Ito ang binigyang diin ni House Deputy Majority Leader at Iloilo Representative Janet Garin. Ipinunto ng Lady Salon na mas marami at lalawak pang oportunidad na magbubukas sa bansa. Sa sinagawang sesyon naman ng Kamara sa Resolution of Both Houses, number 7 ng Committee of the Whole noong Miyerkules, tinanong ni Garin ang isa sa mga resource person ng Correct Movement Principal co-founder Orion Perez Dumdum kung ang economic charter change raw ba ay tutugon sa isyong limitado na job opportunities sa mga Pilipino sa ating bansa. Tugon naman ni Dumdum na ito na ang sagutan sa kakulangan ng trabaho sa bansa sa usapin po yan na economic charter change. Sinabi naman ng naturang opisyal na karamihan sa mga Pilipino na nais magtrabaho sa Singapore, Europa at gayon na rin sa Amerika. Inihayag naman ni Garin na karamihan sa mga Pilipino ay inaakit ng mga overseas companies dahil yan sa kakulangan ng dekalidad na trabaho dito sa Pilipinas kahit mawalay pa sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Dagdag pa ng mambabatas na pipilitan ng ating mga kabayan ng mga ibang bansa upang sila ay guminhawa. Si Garin na isang doktor at dating health secretary sinabing karamihan raw sa mga medical professionals ay piniling magtrabaho abroad dahil sa kulang ang oportunidad dito sa Pilipinas, partikular na sa medical industry. Sa sandaling buksan na ang ekonomiya ng bansa at maraming banyaga ang mamumuhunan, tiyak na tataas ang sahod ng mga Pilipinong manggagawa at aangat din ang antas ng pamumuhay. Batay naman sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 1.96 million Filipinos ang nagtatrabaho ngayon sa ibang bansa. Bombo International News. Hindi bababa sa 43 katao ang nasawi habang 12 na naman ang nasugatan matapos na sumiklab ang sunog sa 7 palapag na building. Ito ay mataas na lugar sa Bangladesh capital ng Dhaka, ayon yan kay Bangladesh Health Minister Samantha Lalson. Ayon kay Sen, hindi naman bababa sa 40 na nasugatan ang ginagamot na sa main burn hospital ng lungsod.
Batay sa inisyal na impormasyon ng kanilang fire department, nagsimula ang sunog sa kilalang biryani restaurant sa naturang lugar bandang alas 9 ng gabi yan kahapon. Kaagad naman itong kumalat sa itaas na palabag na naging dahilan ng pagka-trap ng iba pang mga tao. Nakakontrol ang bombero ang sunog sa loob ng 2 oras. Nasagip naman nilang buhay ang 75 katao ayon yan sa Fire Department ng Bangladesh. Ang naturang gusali ay pinangunahan o pangunahing naglalaman ng mga restaurant kasama ng ilang mga tindahan ng damit at mobile phone. Ang mga sunog sa mga apartment building at factory complex naman ay karaniwan na sa Bangladesh dahil yan sa mahinang pagkapatupad ng safety rules. Noong Hulyo ng taong 2021, hindi bababa sa 52 katao ang nasawi. Kabilang ang maraming mga bata nang sumiklab naman ang apoy sa isang food processing factory. Sa dagdag pa mga pag-abalita, hinikayat naman ng Tourism Congress of the Philippines ang mga airport authorities na gumawa agad ng hakbang para hindi na maulit pa ang naganap na pamamayagpag ng mga surot sa mga paliparan. Sinabi ni James Montenegro, ang pangulo ng grupo, na isang nakakahiya, subalit isolated incident lamang ang naturang pangyayari. Kapag matugunan agad ito, ay tiyak na hindi na lalaki pa ang nasabing usapin. Umaasa naman ang naturang opisyal na ang inasabing issue ay walang magiging mabigat na epekto sa industriya ng turismo ng ating bansa. Una nang humingi ng pamumunhin ang Manila International Airport Authority sa mga nagreklamong sila raw ay kinagat ng bedbug o surot ng mga inupuan nila doon sa paliparan. Agad naman nilang tinanggal ang nasabing mga upuan at nagsagawa ng disinfection sa nasabing lugar. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, namahagi ng tulong ang pamahalang lungsod ng Parañaque sa 217 pamilya na nabiktima ng sunog noong Martes ng gabi, Pebrero 27 sa Barangay San Isidro. Pinangunahan ni Mayor Erica Olivares, kapatid niyang si Congressman Edwin Olivares at itong si Councilor Paulo Olivares ang pamahagi ng tulong sa 217 pamilyang nawala ng tirahan dahil sa naturang insidente. Sinabi naman ni Olivares na pansamantalang nanunuluyan itong mga biktima sa Area 1 United Parañaque Subdivision 5 Covered Court na mahagian niya ang pamahalang lungsod ng mga banig, kumot, damit, hygiene kits, food packs at tulong pinansyal sa mga biktima. Nagbigay din ng tulong sa mga biktima ang tanggapan naman ni Konsehal Paulo Olivares at Department of Social Welfare and Development, National Capital Region. Batay sa ulat, nilamon nga ng apoy ang isang mataong lugar dyan sa may kahabaan ng Luba Street, Lovewen Compound, United Parañaque, bandang alas 7:02 ng gabi at idineklara itong fire out bandang alas 3:17 ng umaga. Ayon sa Bureau of Fire and Protection, tinatayang abot sa 800,000 itong kabuang halaga ng naging pinsala ng naturang sunog sa mga ari-arian, habang patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang naging sanhi ng naturang sunog. Target naman ng Department of Trade and Industry na bumuo ng VAE certificate facilities na siyang susuri naman sa kalidad ng mga produktong e-cigarettes. Layon na rin ito na matiyak ang kaligtasan ng publiko sa paggamit ng naturang produkto sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual, ang inisyatibong ito ay sa kabila ng pagpasa ng vape law. Mga kabambat Nation, dito ay susubukan ng lahat ng mga nasabing produkto kung ito ba ay pasok sa Philippine Standard bago tuluyang makapasok dito sa Pilipinas. Sinabi pa ng opisyal na bago makapagrehistro ang kanilang vape products, ang mga negosyante na maaaring pumasok sa bansa, dadaan muna ito sa vape certification facilities. Iginitrain ni Pascual na ang Department of Trade and Industry ay patuloy na magpapatupad ng mahigpit na pagkapatupad yan ng mga patakaran sa mga vape stores upang mapigilan naman ang pagpasok ng hindi accredited na mga vape products dito sa Pilipinas. Sa karagdagan pang mga balita, nagpaliwanag ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na itong panibagong insidente naman ng glitch ay dahil nagkaproblema nga itong isa sa kanilang makina. Ito ay kaugnay pa rin sa batikos na ipinupukol sa naturang dyan sa PCSO noong 3-digit o swetres
lotto game nitong Pebrero 27 ng kasalukuyang taon. Sa nasabing draw kasi ay nahulog itong bola na unang nakuha ng isa sa kanilang makina, kaya kanilang pinalitan ang makina, ganun din ang inilabas na resulta. Sinabi pa ni Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles na nakahanda sila sa nasabing insidente, kaya may mga backup silang mga makina sakaling magkaroon o nagkaroon nga ng minor glitch. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon aniya na nangyari ang naturang insidente, dahil nung nakaraang mga taon ay mayroon ng kaparehas na insidente. Pagtitiyak niya sa publiko na malinis ang mga draw na kanilang ginagawa, dahil bawat draw ay mayroon naman nakabantay niya ng mga opisyal ng Commission on Audit. Bombo International News. Binalaan ni Russian President Vladimir Putin ang Western countries kapag itunuloy nila ang pagkapadala ng mga sundalo sa Ukraine. Sinabi nito na hindi sila magdadalawang isip na gumawa ng hakbang na hindi magugustuhan ng mga bansa kapag itunuloy nila ang kanilang plano. Isinagawa ni Putin ang pahayag sa kanyang State of the Nation address, kung saan inakusahan nito ang mga Western countries sa arms races. Iginit ito na ang Western countries ang nag-uudyok ng kaguluhan doon sa Ukraine. Magugunit ang iminungkahi ni French President Emmanuel Macron na magpadala ng mga sundalo sa Ukraine para tuluyang masupil na ang ginagawang paglusob ng Russia sa nasabing bansa. Hindi naman sinang-ayunan nito ng European Union at ilang bansa, dahil yan sa lalong magdudulot umano ito ng paglala ng sitwasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, abay formal nang binuksan itong Paris 2024 Athletes Village, kung saan maninirahan itong mga atleta na lalahok sa naturang Olympics. Pinangunahan ni France President Emmanuel Macron kasama si Paris 2024 President Tony Estanguet at itong mga French Olympians na sina Olympic champions Marie-José Pérec at itong si Brahim Asloum. Ang Olympic at Paralympic Village ay binubuo ng 82 gusali na may tig 3,000 apartments at 14,250 na mga higaan. Maaari nang manuluyan itong mga atleta at mga delegado sa Hulyo 12 ng taong ito, bago ang Olympic Games sa Hulyo 26 hanggang Agosto 11. Itong at Paralympic Games naman sa Agosto 28 at Setyembre 8. Matatagpuan ito sa river scene between sa Saint Denis, Saint Onesur scene, at ito sa Elis Saint Denis malapit sa Stade de France, kung saan gaganapin nga itong naturang opening ceremony. Sinabi naman ni Macron na tiyak na magiging sulit ang pagtira ng mga atletang lalahok sa kanilang Athletes Village. Balik naman tayo sa mga balita dito sa ating bansa, dahil ang umano'y maling pagbebenta ng NFA na nasa 75,000 sako ng bigas. Kinakwestiyon ngayon ng ilang grupo ng magsasaka. Ang Department of Agriculture naman, patuloy ang ginagawang investigasyon. May mga nakalap na balita dyan, si Bombo Kelly Cordero. Patuloy na kinukwestiyon at iniimbestigahan ngayon ng Department of Agriculture ang umano'y maling paglalabas ng National Food Authority ng libu-libong sako ng bigas sa mga piling traders. Ipinagtataka rin ng Samahang Industriya ng Agrikultura kung bakit ibinenta ng NFA ang bigas sa murang halaga sa nasa 3 piling traders. Sa kabila pa rin yan ng mataas na presyo ng bigas ngayon sa merkado. Ayon kay Jason Cainglet, Executive Director ng SINAG, imbis na direktang ibenta ito ng National Food Authority sa kadiwa o di kaya ay sa mga relief effort ng pamahalaan gaya ng Department of Social Welfare and Development, bakit sa traders pa ibinenta ng mura? Nauna nang iniulat na hindi ito dumaan sa public bidding at ibinenta lamang sa halagang 25 pesos kada kilo. Tama po yun, kadiwa o ang DSWD, ang DSWD nga ang nangangasiwa pag may mga emergency, may mga sakuna. At saka ang tanong natin, dahil nag-i-import tayo,
Ang sinasabi natin unang dahilan, hindi naman wala tayong supply. Nag-i-import para yung buffer natin, yung hawak ng gobyerno, mapalaki. Pero yun nga, meron pala tayong stock. Bakit inabot ng, kung totoong nabubulok, bakit inabot ng ganong katagal bago siya ma-dispose? Sa ngayon, patuloy ang pag-iimbestiga ng Department of Agriculture at nagsimula na ang panel of investigators sa pag-review ng mga dokumento at pag-interview sa mga opisyal ng National Food Authority. Tiniyak din ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na may mananagot dito. Matatandaan ay dinulog sa Office of the President ni National Food Authority Assistant Administrator for Operations Limuel Pagayunan ang kanyang reklamo na umano'y maling paglalabas ng nasa 74,000 sako ng NFA rice. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombot ka Sir Nation, naglabas na itong Civil Service Commission ng mga school assignments at mahalagang paalala sa mga examinees para yan sa nakatakdang Career Service Examination Pen and Paper Test na nakaschedule nga sa linggo, itong March 3 ng kasalukuyang taon. Inirekomenda naman ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles sa mga examinees na basahin itong Examination Advisory No. 4 Series of 2024 na available na sa mga website ng kanilang ahensya upang maging maayos ang pagkasagawa ng examination sa 16 na Civil Service Commission testing centers sa buong bansa. Samantala, kaugnay ito mga kabombot ka Sir Nation, abay hinimukti ni Nograles itong nasa 361 na 1,699 examinees na i-familiarize na itong kanilang mga school assignments at maging itong examinees guide na available sa Online Notice of School Assignment o ONSA at tiyakin na dalhin itong mga kinakailangang gamit sa araw ng eksaminasyon. Samantala, binigyan din ni Chairperson Nograles ito namang kahalagahan na agahan itong pagpunta sa mga testing venue dahil magsasara itong mga testing venue ng alas 7:45 ng umaga. Maigpit din patutupad ang no ID, no exam policy. Pinayuhan din ng mga examinees na magsuot ng proper attire, mas mainam kung puti ang pangitaas at gumamit ng mga transparent bags sa mga araw ng eksaminasyon. Mahigpit na ipinagbabawal naman itong pagsusuot ng sleeveless shirt, blouses, short pants, tukong pants, ripped jeans at tsinelas. Kung mahaba ang buhok, dapat nakatali ito at optional pa rin ang pagsusuot naman ng face mask. Ang Civil Service Exam Professional Level ay limitado lamang sa 3 oras at 10 minuto habang ang Sub-Professional Level ay nasa 2 oras at 40 minuto lamang. Maigpit ding ipinagbabawal ang pagdadala sa testing booklet sa labas ng testing room. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay inaresto ng pulisya itong lalaking itinuturong ng halay sa 11 taong gulang dyan sa may lalawigan ng Surigao del Sur. Napasakamay ng mga operatiba ang naturang suspect matapos itong isinagawang manhunt operation. Ayon sa West Rembo Police Substation, hindi na pumalag itong suspect ng arestuhin ng mga pulis at dyan sa may JP Rizal Extension sa may lungsod ng Taguig. Ang suspect ay 30 anyos na lalaki at ang ginahasa umano nito ay ang anak ng kanyang ka-live-in partner na 11 taong gulang. Naganap ang naturang insidente noong taong 2017 at lumabas lamang ang warrant of arrest noong taong 2022. Pasok sa top 1 most wanted sa Surigao del Sur ang naturang suspect. Sa kabila ng pagkakaaresto dito ay pinabulaan na naman ito ang akusasyon laban sa kanya. Sinabi nito na hindi niya hinalay ang bata dahil alam niya ang epekto nito sa bata paglaki. Samantala, pinaigting palalo ng kapulisan at ng militar ang security operations sa 2 distrito ng Leyte. Ito ay kasunod ng kaso ng pagpatay sa mga opisyal ng barangay sa munisipalidad ng San Isidro noong Pebrero 24 ng taong kasalukuyan.
Ayon kay Brigadier General Noel Vestur, Commander ng 802nd Infantry Brigade, at Police Colonel Eugene Rebadomia, Commander naman ng Regional Police Maneuver Force Battalion, na nakipagpulong sila sa mga Chief of Police at Municipal Officials para maratas na ang naturang kaso. Layo nito na magtatag ng mga mekanismo para mapanatili naman ang kapayapaan at kaayusan at gayon na rin ang matigil na ang mga pagpatay at krimen sa nasabing lugar. Hinikayat naman ni Rebadomia ang mga pamilya, kamag-anak at mga saksi na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga insidenteng ito. Hinimok rin niya ang mga ito na iulat ang anumang mga kriminal na grupo at personalidad na sa pulisya at gayon na rin sa militar. Dagdag pa ni Vestur, nagde-deploy sila ng karagdagang tropa para higpitan ang paggalaw ng mga kriminal at mapigilan naman ang mga ito sa pananakot sa mga tao. Aniya, sa ganitong paraan ay matitiyak ang security ng komunidad, gayon na rin ng bawat residente doon. Samantala sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao at makakarapanayam natin si Ma'am Irene, kaugnay pa rin dito naman sa panukalang higher cash grants sa mga 4Ps beneficiaries at mga ginagawang ayuda nitong ahensya sa mga magsasaka. Dulot pa rin yan ng masamang epekto nga ng El Nino phenomenon sa mga sakahan dito sa ating bansa. Unang-una, Ma'am Irene, magandang tanghali at welcome po sa aming programa. Tanghali, Bongo Vic. And magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybayan ng inyong pong programa. Thank you for having us. Ma'am Irene, nabanggit po ng inyong ahensya na pinag-aaralan nito itong pagdaragdag nga ng cash grant para yan sa mga benepisyaryo nitong Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps dahil mataas na nga itong inflation rate ng bansa. Maaari po ba ninyo kaming mabigyan ng update hinggil dito? Well, tama ko dyan, Bongo Vic. Inatasan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang DSWD. Gayon din ang National Economic Development Authority at Philippine Statistics Authority na suriin o pag-aralan yung posibilidad ng pagtataas nga ng cash grants ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program upang yung natatanggap nga nila, yung mga conditional cash grants nila, ay makasabay din doon sa pagtaas ng presyo nga ng mga bilihin. Sa kasalukuyan, nagsumite yung National Advisory Committee ng 4Ps ng rekomendasyon nito na siya namang pag-aaralan ng NEDA. Ito ang magtatakda kung magkano ba yung halaga na itataas ng mga conditional cash grants ng ating mga beneficiaries. Gayon din, nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga kaukulang ahensya para matukoy at malaman yung posibilidad nito. Bongo Vic, sabi ko nga, there's a resolution by the National Advisory Committee and gayon din, aware tayo na may mga isinutulong din na legislation sa Kongreso upang ma-increase din yung 4Ps cash grants. At ito ang nag-aamyenda, no? It proposes to amend yung Republic Act 11310 na siya namang batas that institutionalized the 4Ps program. Sa kasalukuyan, Assistant Secretary Ma'am Irene, ano-ano po ba itong mga benepisyo na natatanggap naman itong mga benepisyaryo ng 4Ps at magkano po ba itong kanilang natatanggap na cash grant sa kasalukuyan? Well, yung ating mga 4Ps beneficiaries sa kasalukuyan ay tumatanggap ng education grant at ng health grant. Under the education grant, yung mga bata na nag-aaral sa daycare o at elementary ay tumatanggap ng 300 pesos kada buwan, kada bata. Yun namang nasa junior high school, tumatanggap sila ng 500 pesos kada buwan. And yung mga bata na enrolled sa senior high school ay tumatanggap din ng 700 pesos kada buwan upon or provided that they comply with the specific conditions of the program. Sa ilalim naman ng health grant, tumatanggap yung household beneficiary ng 750 pesos kada buwan para sa kanilang pag-avail ng mga health services and pag-attend din ng family development sessions. In addition to that, tumatanggap din yung ating mga 4Ps beneficiaries ng rice subsidy at yan ay nagkakahalaga ng 600 pesos kada buwan at yan ay binibigay sa bawat rehistrado
at mga compliant na mga program beneficiaries. Ma'am Irene, may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene. Asek Dumlao, I understand po patuloy yung ating ginagawang pagtutok din dito sa El Nino phenomenon. Kamusta po ba? Ano po yung mga programa po na ginagawa po ng Department of Social Welfare and Development po para tugunan at matulungan na rin po yung mga kababayan nating maapektuhan ito? Tama ka dyan, Rubuni, ang Department of Social Welfare Development ay naglaan din ng mahigit 1.4 ng halos 1.4 billion pesos para sa taong kasalukuyan upang mapondohan naman yung ating mga proyekto na nakatutok doon sa pag-aantabay sa epekto ng El Nino phenomenon. Kasama dyan yung Project Lawa o yung Local Adaptation to Water Access at yung ating Project Binhi. Ito yung Breaking Insufficiency to Nutritious Harvest for the Impoverished. Ang proyektong Lawa at Binhi ay magbibigay ng learning and development sessions sa ilalim ng Cash for Training patungkol naman sa climate change adaptation and mitigation and disaster risk reduction. Gayon din ng Cash for Work naman para sa mga partner beneficiaries na nasa lugar na labis na naapektuhan o maapektuhan ng El Nino. And sa ilalim ng Project Lawa, yung ating mga partner beneficiaries ay gagawa o mag-aayos ng iba't ibang mga water harvesting facilities katulad ng small farm reservoirs, mga shallow tube wells, mga cistern, water diversion, wind pump, at iba pa na maaari nilang gamitin sa pagtatanim. Samantala, yung Project Binhi naman ay tugon sa pangangailangan ng masustansyang pagkain ng mga tao na maapektuhan ng tagtuyot sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng mga training na makakatulong sa paglikha o pagkakaroon ng pagkain at sustainability ng food supply sa kanilang lugar. Kung matatandaan natin, last year, nagkaroon tayo ng pilot implementation nitong Local Adaptation to Water Access Project sa probinsya ng Ifugao, Antique at Davao. And batay nga doon sa assessment ng isinagawa nating pilot implementation, natukoy natin yung pag-scale up nito and nalaman din natin yung mga ibang pangangailangan pa ng ating mga partner beneficiaries, particularly sa pagkain. With that, Assistant Secretary Ma'am Irene Dumlao, maraming salamat po sa muling pagpapaunlak sa aming paanyaya at maging sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga manunood at mga tagapakinig. Maraming salamat din po sa pagkakataon na ibinigay nyo sa DSWD para maipahatid natin yung mga programa na ipinapatupad po natin hinggil patungkol sa ating mga corpus beneficiaries and gayon din doon sa ating mga communities na vulnerable sa mga epekto nga ng El Nino phenomenon. Maraming salamat po. Kabamot ka, Sir Nation, nakapanayam natin si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao. Kaugnay pa rin ho dito sa panukalang taasan nga itong cash grants sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program dahil nga po yan doon sa nararanasang mataas na inflation rate dito sa ating bansa, maging sa mga programang ginagawa naman ng kanilang ahensya para matugunan nga itong El Nino phenomenon dito sa ating bansa, partikular na yung mga individual na maaaring maapektuhan ng naturang weather condition. Sa pagkakataong ito ay dumako na tayo sa ating mga probinsya sapagkat itong isang political analyst abay tinawag na abuse of power itong ginagawang pagdinig ng Senado sa kaso naman ni Pastor Apollo Kibuloy. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Dinawag na abuse of power ng isang political analyst ang ginagawang pag-iimbestiga ng Senado kaugnay sa kaso na kinakaharap ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Michael Henry Usinco, political analyst, sinabi niya na ang mga isinasagawang pagdinig sa Senado kaugnay sa naturang kaso ay hindi na in aid of legislation. Sa halip ay para alamin lamang kung may sala ba o wala si Kibuloy. Anya, hindi trabaho ng Senado
Senado na patunayan kung may sala o wala si Pastor Kibuloy dahil trabaho ito ng pulis at piskal. Anya, dapat pinag-uusapan din sa mga pagdinig ng Senado ang mga batas na nais nilang ipasa o amyendahan upang matugunan ang naturang mga usapin. Sa kabila nito, naniniwala pa rin naman si Attorney Yusinko na karapatan pa rin ng mga senador na ipatawag ang kahit na sino, lalo na kung ito'y in aid of legislation. That's the reason why bakit hindi ko maisip na in aid of legislation ito, no? Kasi wala tayong makitang dahilan, wala tayong makitang purpose bukod dun sa paghahanap ko sino may kasalanan or kung may kasalanan si Pastor Kibuloy. Mukhang out of bounds, no? Mukhang abuse to ng abuse of power ng Senado kasi hindi naman nila trabaho yung mag-imbestiga kung sino ang may sala sa isang krimen or kung may kasalanan ba ang isang tao pagdating sa isang krimen, no? Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, ito namang kakulangan sa supply ng tubig na nararanasan ng mga strawberry farmer dyan sa may lalawigan ng Benguet. Taniman naman sa nitong mga palay sa Cordillera, binabantayan rin ng Department of Agriculture. Ang detalye niyan itinutukan ng Bombo Radio Baguio. Nananatiling hamon para sa mga strawberry farmers sa Benguet State University Strawberry Farm, La Trinidad, Benguet ang kakulangan ng supply ng tubig dahil pa rin sa nararanasang epekto ng El Nino phenomenon. Sinabi ni Peter Bulangan, chairman ng Swamp Farmers Association, isinasagawa nila ang rotation sa pagpapatubig upang matulungan ang ibang mga magsasaka na madiligan ang kanilang tanim na strawberry. Ayon pa sa kanya, hindi umano maaapektuhan ang supply ng strawberry sa nalalapit na selebrasyon ng Strawberry Festival dahil may iba pang supply ng strawberry na manggagaling sa ibang barangay. Gayunpaman, inamin ni Bulangen na naapektuhan ang paglaki ng mga tanim na strawberry dahil hindi ito nadidiligan ng sapat na tubig. Sa kabilang dako naman, mahigpit na binabantayan ng Department of Agriculture Cordillera ang mga rice planting areas sa rehiyon, lalong-lalo na sa probinsya ng Kalinga, Apayao at Abra sa posibleng maging epekto ng El Nino. Ayon kay Jonathan Lianes, Information Officer ng Department of Agriculture, Regional Agriculture and Fisheries Information Section o RAFIS, hindi pa nararamdaman ng mga magsasaka ang epekto ng El Nino phenomenon sa mga nasabing probinsya, ngunit naabisuhan ang mga ito na maghanda lalong-lalo na sa pagkukunan nila ng supply ng tubig. Sa kasalukuyan, nararanasan sa probinsya ng Benguet ang dry spell, lalo na sa mga sakahan ng gulay. Patuloy pa rin po natin hinihikayat ng ating mga magsaka sa entire rehiyong Cordillera na makipag-ugnayan po sa inyong pinakamalapit na Municipal and Provincial Agriculture Office upang magpatala po sa RSBSA. Ito po yung Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Tapos po ito ay ang ating pambansang talaan ng mga magsaka, no? So sa ating rehiyon, ito po ay ginagamit bilang tool para po makapagpatupad ang ating kagawaran ng mga programang angkop sa ating mga magsasaka. Ngayon pong 2024 ay fully devolved na po ang agrikultura sa inyong mga local government units para po sa tulong na kakailanganin po ng ating mga magsasaka. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang importasyon naman ng bigas at maging ang presyo nito sa merkado, inaasahang bababa raw ayon yan sa isang grupo ng mga magsasaka. May pagulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Inaasahang bababa ang importasyon ng bigas sa bansa. Ito ang binahagi ni Engineer Rosendo So, chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa kanya. Ayon pa dito, panahon na rin kasi ng anihan at dagdag pa ang pagbagsak ng $100 kada metrikong tonelada kung kaya't inaasahan na bababa rin ang presyo nito sa merkado. Malaking tulong din anya ang nangyaring pagbagsak ng presyo sa importasyon.
dahil ang dating $615 ay magiging $515 na lamang. Ang mababawas naman dito ay nakatakdang mapunta sa tariff collection sa ilalim ng Rice Tariffication Law na siyang ibibigay naman sa mga lokal na magsasaka sa ating bansa. Matatandaan na hindi nakaalis ang Pilipinas sa una o pangalawang pwesto na may pinakamataas na ini-import na bigas sa buong mundo sa loob ng 4 na taon. Samantala sa kasalukuyan ay inaalam pa rin kung saan nang gagaling ang napapaulat na bentahan ng sibuyas online dahil baka konektado ito sa mga napapaulat na smuggling sa Mindanao. Minsay naman ito sa mga magsasaka na patuloy ang pagbibigay ng pamahalaan, partikular na ang Department of Agriculture ng subsidiya at tulong pinansyal sa mga ito. Almost 200,000 metric tons yung import natin. We hope this year mabawasan pa sa itong taon na ito para at least yung local produce naman natin mas maraming interesado saka nagtatanim ng palay. So, ang tingin naman natin by this year, bababa pa tayo, no? Kasi for the past 4 years naman, number 1 and 2 tayo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver da Comus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang Commission on Elections naman, binuksan na ang bidding para sa Secure and Electronic Transmission Service. May pagulat dyan ng Star FM Iloilo. Binuksan ng Commission on Elections o COMELEC ang bidding para sa Secure Electronic Transmission Services or SETS para sa resulta ng 2025 national and local elections. Ang SETS ay gagamit ng mga telecommunication network at ang procurement project ay isasama ang pagtatatag ng mga data center at connectivity requirements para sa Automated Election System or AES servers. 4 na kumpanya ang bumili ng mga dokumento sa pagbid para sa proyekto. Ngunit ang joint venture lamang ng EB Solution Incorporated, Secure Links Networks and Technologies Incorporated, Systems Information Solutions Corporation at ang joint venture ng I1 Resources Incorporated at Ardent Networks Incorporated formal na nagsumite ng kanilang mga alok sa COMELEC Special Bids and Awards Committee sa AES. Hindi tulad na nakaraang Automated Election System. Nagpasya ang COMELEC na kontratahin ng mga serbisyo para lamang sa paghahati ng mga boto para sa 2025 midterm polls. Sinabi ni COMELEC spokesperson at SBAC Vice Chairman Rex Laudianco na ito ay para magbigay ng checks and balances sa AES para sa 2025. Dati dumadaan sa isang transparency server at doon po tayo kumukuha ng resulta. Ang gusto po namin nga mangyari ngayon, sabay-sabay po tayo makatanggap ng resulta. Inaasahan nga namin na bibilis kasi nga po yung enhancement ng technological capability ni HCM ay dapat ma-match nitong ating SETS provider. Sa pagkuha ng transmission services, pinalawanag ni Laudianco na ang lahat ng Board of Canvassers ay makakatanggap ng parehong resulta ng boto sa parehong oras. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng dagdag pa mapag-uulat doon sa bahagi ng Iloilo dahil isang bilanggo raw doon sa Iloilo City nakatakas matapos pinalabas sa kulungan at inutusan ng mga pulis na maglinis ng police station. May mga nakalat na pag-uulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ngayon ang manhunt operation upang mahuli ang isang bilanggo na nakatakas sa Haro Police Station sa Iloilo City. Ito ay si Gabriel Carlo Tabon, 34 anyos, residente ng Pasig City ngunit pansamantalang naninirahan sa Tabuk Suba, Haro, Iloilo City at may kasong estafa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Colonel Joris D. Coronica, direktor ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na pinalabas ng mga pulis ang nasabing preso upang maglinis umano ng police station. Ngunit habang naglilinis, nakahanap ito ng pagkakataon na makatakas. Ayon kay Coronica, nirelieve na ang 3 mga pulis na naka-duty nang mangyari ang pagtakas ng nasabing preso. Inilipat naman ang mga ito sa Iloilo City Police Office habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. Kapag napatunayan nagkasala, maharap ang mga pulis sa kasong kriminal at administratibo. Nakatakas yung preso natin dahil sa pinalabas para maglinis doon sa premises ng ating jail facility at bigla siyang
tumakas. We are still investigating 3 policemen at sila lahat ay mga jailers, and based sa investigation makita natin kung sinong may liability. We will file appropriate cases, no, both criminal and administrative. Sa ngayon may order na tayo na i-relieve sila doon sa police station at i-transfer dito sa ating headquarters. Si Police Colonel Joris T. Coronica. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Mahigit 30 news organization ang pumirma sa isang open letter bilang pakikiisa sa mga journalist na nagtatrabaho sa Gaza at bilang panawagan na rin para sa kanilang proteksyon at kalayaan na makapagbalita. Ito ay pinangunahan ng Committee to Protect Journalists at pinirmahan naman ng International News Agency sa pang mga media outlets sa iba't ibang bansa. Ayon niya sa liham, halos 5 buwan nang nagtatrabaho ang mga journalist sa Gaza na siyang tanging impormasyon ng mga kaganapan sa Palestinian territory. Nakasaad din dito na ang mga journalist ay ang mga sibilyan, kaya nararapat lamang umano na maprotektahan sila ng Israeli authorities bilang pagsunod niyan sa international law. Base sa huling ulat ng Committee to Protect Journalists, 89 na ang mga naitatalang namatay na mga journalist at media workers doon sa Gaza. Kabilang na sa mga pumirma ang Association for International Broadcasters at World Association of Newspapers at gayon na rin ang news publishers. Bago po ang ating Orasyon Pirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa ating bansa. At para sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon na may ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang mga Bisaya, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang Bombo Radio Butuan at ang Bombo Radio General Santos. At para naman sa ating mga kababayang mga Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at Caster Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo 1 sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Sol Binyas. Unang adlaw sa karon sa bulan sa Marso, kagatag sa kabulan sa Marso, kita ang nag-obserbar sa Fire Prevention Month.
Ang Iloilo City Fire Station naka-record sa 15 ka mga grass fire kag 7 ka rubbish fire sa bulan naman sa Pebrero. Ano pag ang mga aktibidades kag mga preparasyon, mga hilikuton sa Bureau of Fire Protection in line sa sining Fire Prevention Month. Si Bombo Marisol Viñas may follow-up report. Sol, sa report na please kami. Bombotsam na alarma gid ang Iloilo City Fire Station sa numero sang ilang mga na-record nga grass fire kag rubbish fire sa syudad sang Iloilo sa bulan ng gid sang Pebrero. Sa diin 15 gid ka mga grass fire ang nagluntad kag 7 o 7 ka mga rubbish fire. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Superintendent Melanie Habawel, ang City Fire Marshal diri sa may Iloilo City Fire Station, iya ginpahayag nga makaalarma ang numero subong sang mga nagluluntad iya nga mga grass fire kag rubbish fire sa syudad sa bulan ng gid sang Pebrero sa diin mas mataas ini sang nagliligad nga tuig. Sa interview sang kon sa dugang niya nga ti amo na gani no naka-record diri sang 15 ka mga grass fire kag 7 ka rubbish fire. Dugang pa niya nga ti dapat gid inihatagan sang atensyon kay posible ini tunaan sang sunog sa mga panimalay. Kalabanan ginatudlo sini ining mga pabaya bala nga pagaboy sang mga upos sang sigarilyo amo ang posible no tunaan sang mga kaangay sang sining grass fire kag amo man ang rubbish fire. Dugang pa niya tungod man sa tuman kakainiton kag at the same time bangod man sa summer season madasig gid nga masunog kag maglapta ang mga kalayo sa sining mga hilamon. Dugang pa niya nga mo na gani ginabawal gid ang or kun ginabawal man sini ang pagtutod sang basura bangod kun hindi matatapan ini pwede gid ini tunaan sang sunog. Pangabay pa sang natungdan nga mas maayo gid nga hagbasan ining mga bakante nga lote kung lapit man lang sa bakante nga panimalay para ti malikawan ang kun anuman nga posible nga sunog. Subong Bombotsam nagdihon sila o kung nagpatigayon ini sila sang pila ka mga aktibidades kaangot man iya sa Fire Prevention Month subong bulan sang Marso sa diin ginumpisahan ini nila sa kick-off pag may ara sila sang ginang motor may parade sila. Sa diin amo na gintambungan ini sang nagkalain-lain nga volunteer and rescue organization diri sa may syudad sang Iloilo nga di masubra gani 30 mga private organizations or private sector mga rescuers sa syudad ang nagpaupod iya sa ginpatigayon nga kick-off diri sa may syudad sang Iloilo. So dugang pa ni Fire Superintendent Melanie Habawel nga dako gid ini nga bulig ining classic aktibidad para mapakita iya ang suporta sa nagkalain-lain nga organizations ilabi na kay yara lang man sa 180 firefighters ang ang numero sa mga firefighters diri sa may Iloilo City Fire Station nga ti handa man sa tanan nga mga tinion nga magresponde sa anuman nga sunog. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Fire Superintendent Melanie Habawel. City, we have 180 firefighters always ready 24 hours to serve or to respond to all fire calls and emergencies here in Iloilo City. Apart from that, ma'am, we have the augmentation from the Iloilo Citizens Action Group and the Federation Fire, as well as CDRRMO and other rescue groups. They are really a big help to our force, no? In case nga kinahanglan no naton sila or even hindi pagani, but they are always there willing to join us and to assist us and to support us sa mga firefighting and all our activities kag responde diri sa syudad. For my end na lang message ta or mga tips nga dapat tandaan gid sa mga pumuluyo para malikawan ang sunog. Yes, ma'am. No, it's a very alarming, no, that this month of February we have recorded 15 grass fires here in the city and 7 rubbish fires. So dapat ano kita, ma'am, no, tagaan ta man ni attention because it might cause or magdako bala and masunog ang mga kabalayan sa neighboring lots, no. Usually, ma'am, ang cause ni ang mga unattended lighted cigarette butts no nga ginahaboy dira sa kilid. So because of the very aggravated by the very hot temperature brought by the summer season and the climate changes, no, madasig magsunog ang mga hilamon kag mga ramo-ramo bala naton sa higad sandalan, and ginabawal gid, ma'am, naton, no, nga tutod sang aton sini nga mga basura because kung uncontrolled pwede ni makakos ang dako nga sunog, no. And
part ma'am no nga dapat hagbasan tani naton ang mga vacant lots no. So kung lapit kita sa mga vacant lots kay basi ko na magsunog madali kita malabot and it could cause damage sa aton sini nga panimalay or even our lives. Thank you so much. Nabatian diri ang kabahin sang pahayag ni Fire Superintendent Melanie Habawel kagdugang padira Bombocham sa iban nga mga activities subong nga adlaw sang Iloilo City Fire Station. So by 12 noon kung natapos na gani noon may nagdihon ini sila sang simultaneous nga pagpahuni sang mga sirena sa mga fire trucks or kun sa nagkalain-lain nga fire station diri man sa syudad sang Iloilo. Bali 5 minutes ini sang gina kagdi para mahatagan iya sang awareness ang ining mga palibot o kun ang mga tawo nga tinagadihon na may mga programs nga ginapatigayon ining mga katapo sang Bureau of Fire Protection kagti by 4 to 5 PM later may ara man sila nga mga pila ka mga activities. So hasta pa ini sa March 22 nga mga simultaneous activities nga ipatigayon iya sang Bureau of Fire Protection especially diri sa may Western Visayas para i-celebrar ining month of fire prevention, Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Sol Binyas, mga basic lamang ini nga buluhaton para iya sa tagsa naton ka mga kabombo, pero kung kaisa ang basic amo pa ang isa sa pinakamabudlay. Pero kung responsable kita sa aton sini nga tagsa kahulag, ti malikawan ginaton ang mga insidente katulad iya sang sunog. Hindi lamang ini sa mga laya nga dahon o kun mga basura dira. Sa aton man sini nga panimalay dapat nga mangin responsable kita. Kung wala na malang ginagamit dira ang inyo sini iya nga mga gamit sa puluyan nga nagakonsumo sang kuryente, ti kaksa na lang ina. Kung wala sang tawo patya mas mayo ko na pati ang main switch inyo sini nga pagapatyon isa man ina sa mga pamagi agud iya nga maka kinot kamo sa kuryente. Sa aton sini matag palamati dapat ang mga basic ning mga hilikoton sa tagsa kapuluyan kag sa aton sini nga ugsaran ang aton gid sini nga himon sa tagsa kamatag adlaw kag mangin responsable kita. 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time si Bombo Lindsay Bade. Ang Department of Environment and Natural Resources sa Office kag Local Government Unit dapat magpanguna sa regreening sa mga kabukiran nga nasunog. Kung madumduman may pila ka mga insidente diri sa grass and forest fire sa probinsya sa Iloilo na record sa katapusan sa bulan sa Pebrero. May San Joaquin, may Gimbal, may San Joaquin Pagiliwat Gapon. Check tabla si Bombo Lindsay Badilin sa report. Please come in. Nagpanugyan Bombocham ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa publiko nga magbuligay sa regreening sa mga kabukiran nga ginlamon sang kalayo diri sa may probinsya sa Iloilo. Sa pagpakig-akot naton kay Mr. Cornelio Salinas, ang head sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iyaging pahayag nga dapat manguna diri ang Department of Environment and Natural Resources kag ang Local Government Unit sa pagtanom sa mga bukid nga bangod sa sunog. Sunod diri sa iya ang mga field offices kag mga komunidad amo niyang ginakonsidera nga frontliners sa pagtapna sa forest fires. Gani nga ti posible pa nga maliwat ini nga magluntad kung hindi iya mangin mahinalungon ang tagsa ka mga tawo. Duha ang kabangdanan diri sa forest fire pahayag niya natural cause o kung kahimuan sa tawo o kung man-made. Nagakadapat sunod diri kay Salinas nga tagabantay ang tawo sang ginhimo sang mahal nga makaako agi sa pagprotekta sa mga kahoy kag hindi ini pag-utdon o kun pagsunugon. Kung sa iba nagasaling nga hindi man sila pekado ya sa forest fire Bombocham apang pahayag diri sa nga PDRM head ang kainit bala sang panahon kag mainit nga temperatura nga nabatyagan naton sa subong amo na ina ang resulta sang pagkalbo sa mga kabukiran. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Mr. Cornelio Salinas, ang head sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Well, ang sa aton pumuluyo sa probinsya sa Iloilo, we should be stewards of God's creation. Proteksyonan naton ang aton mga kahuyan, proteksyonan naton ang mga water sources naton because in the first place, amo ini ang nagakabuhi sa aton. So,
For those forest fires naman, kung di nagkakatabo ini, I think this should be targeted by DNR and the local government units na to regreen the area to prevent the occurrence of similar incidents. Because in the first place, magalawig pa ining El Nino phenomenon until May, so damo pa mga incidents magkakatabo. But we in the urban areas may not feel it. Ang mabatyagan na naton intense heat, humidity. Pero dito naman sa aton mga kaumhan, ang mga kasapatan, ang mga kakahuyan. So, kinanglan nga for our water sources, we should limit our consumptions of household waters. Kag sa aton man mga irrigation system, kontrolahon man itong paggamit. Kung hindi nagid man siya yung makabulig sa aton mga talamnan, hindi na lang siya pagubuson para nga masaylo naton para sa aton water requirements sa mga banyo. Nabatian ba mo Cham si Mr. Cornelio Salinas. So kinahanglan nun nga i-make sure gid nga hindi na maliwat ni ang ining mga forest fires sa mga forest lands naton, especially kung may ara bala kay ti ibandari nga mga bukid diri sa aton sa probinsya sang Iloilo, may mga tree planting activities man na silang mga ginahimo bala Bombo Cham, which is part sa National Greening Program at kun base nga ti possible nga ining mga ginpangtanom to nila ti bangod sa sunog malamon kalbo ang aton nga kabukiran. So ang ginapanugyan diri sa aton yang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga i-prioritize gid ang strict monitoring sa sining mga protected areas nga kung sa diin ang function man sa sining mga protected areas naton actually mga habitat bala nga kung sa diin amo nang ilistaran sa mga endangered species, sa mga kasapatan, sa mga tanom kag tibangod sa sining mga forest fire nga nagakalunpad, possible nga ti sila gid Bombo Cham ang maapektuhan kadto syempre kita diling balance ecosystem man diri sa aton sa pusod Pilipinas, especially diri sa may probinsya sang Iloilo. So actually ang Department of Environment and Natural Resources may ara man sang ginahimo man nga tikang agod nga ti mapasangkad man ang ilang nga mga forest fire prevention kag fighting capabilities, lakip na diri syempre ang involvement man sang mga pumuluyo sa komunidad, ang training man syempre in coordination sa Bureau of Fire Protection kag sa Department of the Interior and local government. So amo lang na ginapangabay sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga bululigan sang tanan, hindi lang ang mga national government, hindi lang LGU, kundi mahin sa idalo man mga pumuluyo man naton Bombo Cham. Amogin ang importante sinisubong iya chimpos ang tagilinit, no? Mabatsagan ta ng El Nino phenomenon. Problema nato ni ang pagkakalbo sa kabukiran. Ang epekto sinikon hindi naton iya matagan sa nagakigo nga pagtamod, mabatsagan ta naman during sang tigululan nga kung sa diinti problema kita sa baha nga grabe ang pagulpiada nga pagtaas ang tubig. Tikiway ta manotisyaran nga during sang dry season, nagakarakalbo to mga kabukiran ta, bangod man sa kaymuan sang tawo, bangod man iya sa mga natural nga mga phenomenon, hindi naton pag i-take for granted ini bombolin. Kay ang mapiktuan, kita man sa gyapon later on. Amo gid insakto gid Bombo Cham, hindi gid pag baliwalaon kagti amo na gani importante man syempre diri bala mo kon kay isa bala na budlayan man ang aton nga mga bumbero nga magpadulong abi sa mga kabukiran agud nga ti ang papaso ni ang sunog, pero ti kinahanglan gid sa proper training mag-conduct abi sang joint trainings as well as forest firefighting operations para nga ti agilayon kag hindi na bala maglaptop kag magkalbo pagidya ang aton mga kabukiran diri sa probinsya sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Isa lang sa mga nagapamatod nga nabudlayan ang mga insya sa gobyerno atong natabo bla sini nga grass or forest fire man tos may banwas sa San Joaquin nga pilatong ginabulumanta 2 kilometers away from the site kung sa encounter site sa aton sa mga kabumbot. Ano ang bansa nga Bureau of Fire out sa aton sa mga kabumbot. Siya way gamito makaresponde kay may nabatihan kami nga linok panay o ti isa man ina sa mga epekto banwa sang natabo sining inkwentro. At the same time ti siyempre ang Bureau of Fire anong arma sini nila kay mga host malang ini kag
may mga wasay dira sila be para nga kung hindi sila makapenetrate pangita sila sa pamagi agud nga mayara sila sa nga entrance sa isa ka area pero kung siling mag-inaway wai sang armas ang aton sini nga mga katapos sa Bureau of Fire. Kag syempre hindi lamang ini matungdan sang mga insya sang gobyerno dapat na mayara man sang effort nagikan sa mga pumuluyo. Kaysa na siling ko na sa aton sinimatag palamati ang epekto kagang Panginulsol yara sa ulihi mo. Anong natabo to sa mga kabukiran to sa may norteaw nga pinangkalbo kag pinangtamnan sa isang mais ti pag bubuos ang ulan tingala to yang mga pumuluyo to nga do kadasig ya magdaludo sa tubig magtaas ang level sa tubig sa aton sinikaron niya magkabumbuti. Katungdanan naton initanan kay kung hindi naton ini pagamligan ang aton sining palibot aton sining dunang manggad ang magasuffer sinimanwaway sa liwan kundi kita kag ang nagasunod sa aton sining henerasyon. So sa regreening sang kabukiran sa aton sining kabombo ang pumuloyo should take part sa sining hilikoton karon sa DENR kag sa local government unit. Pagbalik naton na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton dire ining pagpalagyo sang preso sa may Haro PNP. Iginsugo gali ni sang policeman sa Haro PNP nga may nga magbakal. Ano tong impabakal yato sa aton sini nga mga kabumbuti way nayak balik. Sus Maria kagusip po. Magapangatubang karon iya sang mabugat man sini nga kaso ang responsable sini nga police officer nga nagpagwa sa preso kag nagsugo sa iya. Lakip na sinadri contract signing sa lugar sa Iloilo City kag Metro Pacific na tigayon subong adlaw. Balikan ta mga balita with Momohana Andasa. Kamot, tiil, kag dulunggan. Pulo pasensya sa mga nagapanyaga. Nasa puwan sa tubang sa talatapan sang NBI Bacolod. Kag may pangalan dito nga ginatumod sa aton sining mga kauturan nga protektor kuno sang drug lord. Nga kabahin or katapo sang National Bureau of Investigation Bacolod. Check tani karon sa aton sining sister station ng Bombo Radio Bacolod mga dalaguan ng mga balita balikan ta matapos sa pinaka-importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang first Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa Marso 2 Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-parafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo,
Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ang contract signing sa tunga sa Iloilo City Government kag Metro Pacific natigayon na subong sining adlaw. Lakip na sina diri karon ano ang latest diri kino mabrubog at gawa nga pinalida ng pangatubangon sa mga responsable nga mga pulis nga katapos ang Haro Police Station matapos nga ginpagwa nila ang preso kag ginsugo. Di karon way nakabalik kay nalagyo na. Mga balita with Bombo Hana Andasahan sa report, please come in. Bombo Champa, una kita sa pag-formal nag-apermahan na isang kontrata sa Met Power Venture Partners Holding Incorporated, Metro Pacific Water Investment Corporation, kag Metro Pacific Iloilo Water, kag Iloilo City Government sa pagpanguna ni Iloilo City Mayor Jared Tanyas ang kontrata nga para sa Integrated Solid Waste Management Facility Project. Ang Integrated Solid Waste Management Facility Project among pinakauna nga ipagatupod diri sa Iloilo kag sa pagsabat man sang sustainable management nationwide. Ang Integrated Solid Waste Management Facility isa ini ka public-private partnerships kung sa diin nagatimbang man sa pag-explore sa new era sa teknolohiya para sa paghimo sa value humalin sa waste streams sa Bombo Champ. Ang ining inisyatibo nag-align sa commitment man sa Iloilo City Government sa environmental stewardship, renewable energy adaptation, kag principles of a circular economy. Ang ining transformative facility naga-employ sa waste to energy o kung WTE technology kung sa diin gina-convert ang mga basura into refuse-derived fuel kag biogas o kung mas kilala sa renewable energy sources sa Department of Energy. Magluwas diri gina-address man ang mga challenges bangod sa limitado na ang lifespan sang ining kalahunan dump site o kunang sanitary landfill sa Mandurriao. Hindi lang ini makabuhin sa basura sang syudad, kundi naga-conserve man ini sang natural resources, ga-minimize ang environmental impact, kag naga-contribute sang 3.5 megawatts sa desalination plant. Kag sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jose Maria Madara, ang presidente kag Chief Executive Officer sang Met Power Venture Partners Holding Incorporated, iyagin pahayag nga ining proyekto nagabalora sang estimated 2.3 billion pesos kag ipatindog sa Barangay Engore, La Paz, Iloilo City nga may kalapadon nga 3 ka hektarya malapit ini siya Bombo Champ sa PEDC o kun ang Panay Energy Development Council. Kag ang ining proyekto maga-commence ang construction sa bulan sang Oktubre subong nga tuig. Kag ang ining proyekto magka-cater sang municipal, household and commercial
waste diri sa syudad sang Iloilo. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Mr. Jose Maria Madara, ang presidente kag Chief Executive Officer sang Met Power Venture Partners Holdings Incorporated. Ceremony natin ngayon is really just exchange of documents. Kasi nasign na to nung December 19 nung both parties, no? So this is more ceremonial na lang. But in terms of the next steps, so on our part, we're already starting the permitting process to get the relevant permits from the various national agencies. And then our target is to start construction by October this year, so around Q4 of this year. So as part of yung unsolicited proposal that we submitted, we provided a copy of a feasibility study, pre-feasibility study. In terms of the challenges naman, I think usually these types of projects, the biggest hurdle is being able to secure yung sufficient amount of waste, no? To support the project. So with the concession agreement that we entered into with the city, that will mitigate that risk of us not being able to secure the waste kasi the city will deliver it. How much, ano ba dami yung kinakailangan na basura for you to produce the desired So for the Iloilo project, the capacity of the plant would be 475 tons per day. Currently, our understanding sa Kalohanan, nag-range na yung volume ng waste dyan between 400 and 450. And that grows every year kasi sumusunod lang naman yan sa population growth. So especially now with Iloilo being one of the highly urbanized cities, we expect that the waste will continue to grow in the coming years. The concession agreement is only with the Iloilo City, but if the other municipality Nabatian ang pahayag ni Mr. Jose Maria Madara, Bombocham. All right. Ang dugang ni Bombocham, ang masunod nga plano diri sa Iloilo City Government i-endorse ni Mayor Janet Rania sa iya council para man sa konfirmasyon sa nga project may pagatindog sa syudad sa Iloilo. Kag dugang nga balita nga sa update sa nakapalagyo nga preso sa Haro Police Station na posible nga madala ang hepe sa Haro Police Station sa mga masalabat. Kag kadungan diri ang nagapanawagan ang Iloilo City Police Office sa kung sino man ang makakita o kung ang may impormasyon sa preso nga nakapalagyo sa presohan sa Haro Police Station. Ang preso amo si Gabriel Carlo Tabon, ang residente sang Pasig City nga may kaso nga estafa sa tuig 2023. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Joresti Corenica, ang city director, na preso ini siya bangod ginreklamo ini sang iya upod nga nangawat ini sang motor. Sunod nga nagpatigayon sang entrapment operation ang Iloilo City Police Station 3 o kunang Haro Police Station kag nadakpan o galing ang iya amigo nga complainant wala nagpurso sang kaso kag sa pasekyara sang Haro Police Station sa iya background didto na nahibaluan nga may warrant of arrest ini gali sa estafa. Nakapalagyo ini Bombocham matapos ginsugo ini nga magpanglimpyo sa sagwa sang jail officer nga naka-duty kag wala mabantayan. Yari bala kay pamatian naman naton ang pahayag ni Police Colonel Joresti Corenica para sa dugang nga impormasyon. Una, nakapalagyo siya kay tungod sa sala nga practice nga ginpagawa para nga magtindlo sa facility. Kag nakapalagyo siya tungod sang wala nabantayan sang aton nga jailer. Ano ang background, sir, sa aton sa suspect? Ang background sang aton nga suspect, no, wanted naman ini siya, pangalanan ko na, no. Based sa warrant of arrest nga issue sang branch 157 sang Pasig City, ini si Gabriel Carlo Tabon. May kaso nga estafa kag may bail nga 20,000 pesos. Aside from kaso niya, sir, may mga
other cases mo siya sa kulang na na-file naman? Ang reason ko nga ang nadakpan naton ini siya no, ginreklamo siya sang iya nga upod nga gingkawat ang motor. Ang sunod is ang atong police station 3 nag-entrap kag ini siya nadakpan no, o galing ang iya to nga amigo nga complainant wala nagpurso sang kaso. So nevertheless ang aton nga police sa station 3 gin-check no ang background niya kag dito na find out na may warrant dili siya sa estafa. Going back pala sir sa may pagpalagyo niya, is it okay na patindoon natin ang preso? Kulang pa lang ating mga personality na dito sa area. Ini gina-emphasize ko no, sang pag-start ko assume sa ICPO, kapila ko naging sulit-sulit sa atong station commanders. Because I want them to learn lessons from, not from their own experience, but from other people's experience. Kadamo na kita sang mga istasyon or unit nga na palagyuan preso. And I don't want that incident to happen diri sa ICPO. That's why I kept on telling them, reminding about the safety of the detention facility kag ang practice ng sa una nga ginatawag lang ginasugo-sugo no, preso kabaliro so to speak. Amo na ang ginambal ko nga hindi na siya nakon ginatolerate, but nevertheless subong kung anong natabo amo gina siya ang gina-prohibit ko. So sir, anong exactly sir ang structure sir sa ining platform dila sir sa may habit position? Come again? Ang structure wala sir ako sir. Ang structure is amo na siya ang aton nga ever since amo na siya ang aton detention facility no, but because ang facility is ang iban dira daw hindi na conducive nga i-occupy sa aton police, and with the approval of the city mayor decided to transfer no some of the offices of police station 3 dito sa may eye care center sa may Ungka. Okay. Sir, sa bahay naman niya, sir, sa jail officer na nagabas, ay pwede ba, sir, may maluan kung ano man yung information sa sir? Ang aton nga jailer, no, nga actually, I already instructed our Chief City Intelligence and Detective Management Unit to conduct thorough investigation sa tatlo, no, nga ginalantaw naton nga amo sila ang may kaantanan no kung nga ang rason kung nga ang nakapalagyo, so that we can determine sino ang pailan ko sa kaso nga kriminal kag sino ang pailan ko sa kaso nga administrative. Sir, sa part sa suspect. Bomboana? Napatian ang dugang nga pahayagaan ni Police Colonel Joraste Coronica ang City Director sa Iloilo City Police Office Bombo Chong. Alright, so tatlo ni na-relieve na sa aton sini mga kabombo, pero ginatunaan pa kung sino sa tatlo ang pasakaan sa kaso administratibo? Kag nahamtang ini sila subong nga temporaryo sa city headquarters samtang nagapadayon ang investigasyon Bombo Chong. Nakilala na nag-orginhing adlan ni Colonel Coronica ng tatlo ka pulis? Wala na inigin na mention ni Police Colonel Joraste Coronica kay dako nga kawianan para sa ila. Damo na lang na direktahon na lang istorya. Amako ni mo mortal sin niya para sa isa ka pulis. Hilabi pa kun duty jailer ka nga mamplagyuan ka sang preso bumbuhan mo, pero ang senaryo ko lang taon mo sinugo galing ni nga maglimpyo. O tinakakita karon to sang kay gayunan nga makapalagyo, tinagpalagyo tudo-tudo. O tiambot ko din na ni subong si Tabo nga rin, siya Tabo, si Tabon, si Gabriel Carlo Tabon nga rin, kung di na ni sa karon, sa aton sinamakuturan, tiya mo ning praligban karon sa nga PNP, kung paano nila ni liwat nga madakpan kaga pasiguradoon nga hindi na makapalagyo, or hindi na pagsugoon nga manglimpyo sa jail facility, para hindi makapalagyo, bumbuana.
Amo gani ba mo champ kagtigin amin man na niya city director no nga hindi na conducive ang dira nga ginahamtangan sa mga preso nga nabilin dira kag ang pagsugo gid mismo sang mga jail officer sa preso nga magpaninlo di sala gid nga practice para sa katapos ang kapulisan. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo. Amo ning isa sa mga makabig naton nightmare, no ganin ang nightmare sa Hiligay noon na Bombo Chris, no? Bangungot, no? Bangungot sa hindi bangungot lain na yang bangungot patay ka na direkta mo. Hupa ni karon. No? Para iya sa isa ka pulis, partikularmente kung duty jailer ka nga mapalagiwan ka sa nga preso. May pila kuya ka pulis bala nga nahibaluan, nakilalaan nga matapos nga mapalagiwan sa preso sa chimpo niya nga ka-duty as duty jailer. Force retirement na lang. Oh. Do hindi ba mabaton nga amo nang natabo galing kitilain man yang senaryo sa natabo sa Haro Police Station kay daw kasubong iyang ginhilway nila ang isa iya ka person deprived of liberty sa aton sinimatag palamati kag why man ginbantayan. Amo ni blang ambal naton kung isa ba lang istorya nga ti kung hindi ba lang marimalaso ay man na problema. Oo. Pero sa pagpungko ni Colonel Coronica, nagpaandam na ni siya sa mga chief of police nga ining mga ginapahayag nga mga hilikoton sa bahin iya sang tagsa ka police station, no? Ngati kung may ara kadira karon sang madugay na nga preso or kung may mayor-mayor ka dira ka daw ginasaligan mo, masami gina sugo ini sang pila ka mga pulis. Hindi lamang guro sa Haropin pinagkatabo ini kundi sa iban man o galing kiti ginapasiguro lamang sa iban siniguro nga mga pulis nga hindi sila yung mapalagiwan. Oh? O galing sa paminsaron guro to sang ni Carlo Tabon to sinya why na ni tsansa kung anong plastada. Siniti, ari ng oportunidad ko makapalagyo. Kay ginsaligan ako kaga, ginpalimpyo ako sa jail facility. Why man may nagabantay ni sa ako, malagyon lang tatudo-tudo na ya. Oh. Kaya mo nang natabo, banwa nalagyo sa aton sinikaron iya nga mga kabombo ining preso. Oh. Ti dako ini karon nga makabig naton iyang neglect of duty. Sa bahin iya sang isa ka duty jailer, hilabi pa nga ti siya man mismong nagpagwa or kung sino man ang involved. Kay tatlo kuno ka pulis diri ang ginpang relieve na ni Colonel Coronica kag ginatunan nga pasakaan sang kaso administratibo. Oh, sa aton sino magkabumbo. Tiyamakon mo sinabanwa. Why da sang pwede ng iban nga manog limpyo sang jail facility kundi mag ang priso man niya mismo ginpalimpyo niya kung ginpalimpyo gin man kung tani why lang ginpagwa or kung ano sistema nga ginabantayan sang hugot dira para hindi nga makapalagyo. Oh. Ti laban-laban sini Banwado. Grabe ni karon ang stress kag problema man sa tatlo sini ka mga personnel sang Haro PNP nga napalagiwan sila. Di ba? Sa aton sini ka mga kasiman. Anyway, dugangan naton iban pagin sini ka mga balita sa aton man sini pre nga pagpangalagad ang oras naton 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay sila madugay. Magapakigangot kita sa aton sini nga sister station but before that may mga kabarangayan nga gintumo diri ang Iloilo City Traffic Management Unit nga grabe kunong illegal parking sa aton sini mga kabumbo.
I-check ta bala ang dugang nga mga balita with the Bombo Jomar Villa. Illegal parking tiway na ginapalampuwas ang Iloilo City Traffic Management Unit kay masubra kuno 4,000 ka mga traffic violation ang na-record sa Iloilo City Traffic Management Unit humalin Disyembre, tubtob Pebrero 9. Disyembre 9, tubtob Pebrero 9, masubra 4,000 ka traffic violation. Check tas Bombo Jomar. Jom sa report, please come in. Nagadangat sa masubra 4,000 ka mga traffic violation ang na-record sa Iloilo City Traffic Management Unit. Sa sining mga salakyan o kuning transport vehicle, ang data dere halin December 9 at tubtob February 9 2024. Dere karon na Bombo Champ, no? Suno kay retired Colonel Aldarico Garbanzo, head sa Iloilo City Traffic Management Unit, iadrigin pahayag nga sa sining nga nasabit karon nga data 116 diri no ang illegal parking violation especially karon sa mga national road diri sa may bahin sa nga syudad sa Iloilo. Gin pangalanan man sa natungdan ang mga barangay kung sa dinti masami o kung makabig karon nga rampan, no? Ang ining mga makabig diri illegal parking sa higad sa dalan. Una, ang area diri karon sa Kalumpang, at kaduwa Kalaparan, ikatatlo Timawa Avenue, kag ang ikapat amo ni ang Baluarte, dili ni certain kung north or east, Baluarte diri sa may distrito sa Molo, diri karon bubutsampi sa ila sining observation na kalabanan sini mga tricycle, may mga ara man mga four-wheel vehicle, pero ti kalabanan ini mga tricycle kag mga e-bike nga ti do nahimo na nga permanent sila nga parkingan ang higadya sa nga dalan bubutsampi sa ila sini nga part sa ila sini nga katungdanan. Bisan kisa kuno gapit makita mo gani nga nag-operate man sila, no? Sige ang ila sini nga pagpangsita agod nga ti mangin malimpyo kagaway sa nga mga masablag dira karon sa dalan, especially karon mga emerhensya, no? Kay sama din sa gin na lantaw nga ti makabulik ini siya in case sa mga emergency kung sunog mati kun mahawan aton sini nga dalan madasig ang pag-responde diri sa nga katapo sa nga taga Bureau of Fire Protection diri karon bumutsamp. Ari bla pabati ta si retired Colonel Garbanzos sa mga interview diri sa Bombo Radio. 4 wheels, no, may ara magita sa 4 wheels. Pero ti ginaako kanina namon nga indigid sa tanan nga oras ma-monitor. May nagapadala sa aton sang mga pictures, no, wherein may illegally parked. So amoy na nga ginapadala naton sa aton QRT or ang aton nga clearing team kag ginapa-operasyonan. Most of them ni 4 wheels and may 3 wheels man kag may 2 wheels man, no? So amoy na ang aton nga data. Sa mga barangay official sa ano man sila nag-participate man sila kung basi kuno ginatolerate man bla? Nag-engage na kita, no, for 2 weeks now. Nag-engage na kita sa aton nga mga barangay LGU, no, through sa ilang mga ABC. Ang amon diri nga gina-present permi nga ang gin-present namon na mag-cooperate, no, kag mag-collaborate insofar sa traffic management kag traffic enforcement sa ilang lugar. Gina-present naton ini ang DILG memorandum wherein part ini sang ilang obligation na sa parking sa tricycle hindi pwede sa national highway. And ini kung magsugod na ang aton tricycle route plan na muning ginauna naton subong. So which is more concern ini sa barangay kay iti balaan namon nga daw damo ma-displace kag may mga issue nga rise up ini once nga ma-implement ang tricycle route plan. Bali 31 ini ka route sa bilog nga route. Bilog diri nga syudad sang Iloilo. Ini pag-aprobahan na lang ini nagataga na lang sang fixed route. Hindi na ining interzonal nga makabiyahe nga aton mga tricycle
kundi fixed route na gid lang, kundi nang ila ruta nga nakasaad sila nga franchise, dito na gid lang sila magbiyahe. Ang iban siya kalapaw na siguro sir sa ruta na. So matabo sila doon ay maka-jeep no, kundi ruta nila dira sa balik-balik. Dira lang gid sila. Pero may mga option pa man because damo pa nagapangabay, damo nga nag-apply. Muna nga gin-engage na to ng mga barangay official. Kung sino ang grupo dira, tapos may nakita silang developmental route, no? Pwede nila ina-applyan kag matagaan sang franchise kag siyempre ang mga tao nga amo nila pangabuyan hindi man ma-display sa pag-implement naton. Nabati Andres si retired Colonel Oldarico Garbanzos. Stay sama ni sige ng tao nga makabulig ini nga pag patuman no sa tricycle route plan kung sa dinti ang mga tricycle no may ila na sila yung mga ruta diri Bobotsam nga palin sa ila sinabi nga parkingan dulong to sila sila pasero tapos balik naman agod nga hindi magsalangisa kag isa man na sige ng tao nga ti makabulig man now sa sining mga illegal parking sa higad sandalan kay iban sining nga nagapark no nagahulat sa nga pasahero tapos doon naman to sa kundinabi nga destinasyon tapos kita naman sila iban nga parkingan so less na ina no ang kasubong sila karon nga mga senaryo kung pananglitan nga tiba patuman na ining tricycle route plan adri sa syudad sa Iloilo kag hindi man kuno nga ti madulaan ang iban sa obra kay ti mga mention nga developmental routes no ining mga bag-o karon nga ruta nga ti pidigid nga maka biyahe dira ang iban nga mga ruta no iban nga mga tricycle driver nga ti kun madulaan sa sining nga ruta sa pagwatuman sa sining nga tricycle route plan adre sa may syudad sa Iloilo Bobotsam. All right. It is si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bumbo Jomar Villa. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombote dapat nga ma-regulate gid man ang mga on-road parking o kon ining mga illegal parking ani madula na ni pero naintindihan taman nga muning palangabuyan sini nila dapat pangitaan man ini sila sa nga lugar sa tagsa ka lugar or tagsa ka barangay nga hindi sila makahatag sa makatugas ang huol sa mga motorista kay kun ikonsiderar ta lang ining mga pasaway nga mga naga-illegal parking, paano naman yung konsiderasyon sa iba niya nga mga taxpayer, iba niya nga mga pumuluyo, nga natugahan na nila iya sa huol sa ilaman sini nga pagka-responsable o kon, wa iya sa patugsiling kag kasubong nagapinagusto na lang sa pag-park sa ila sini nga mga salakyan. 48 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa Bumbuhanay sa Udto. Nasa puwan ang utod sini nga kamot. Tiil kag Paris ang dulungan sagwa sang opisina sa National Bureau of Investigation Bacolod dito ya sa may Aguinaldo Street, Barangay 4. May nakita pa nga note sa aton sini nga matag palamati nga kung sa diin may pangalan sa isa ka NBI agent kag may tinaga pa yang drug lord or protector. I-check tabla naton sa nga sister station kay check karon naton ang latest development kung may ara gid man sa bahin karon sa Bombo Radio Bacolod. Welcome naton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod with Bombo Daniel Lecciones. Mayong hapon, welcome Bacolod. Welcome Bombo Radio Iloilo, welcome Bombo Cham, Maestro. Amo na yo ang agaw iksina nga balita diri sa amon sa siyudad sa Bacolod. For the third time, may nakita nga body parts sang tawo. Pero ang tag-iya sang tawo wala makita. Sang nagligad to nga tuig, may nasapuan man to nga kamot. Way man to hasta subong, way man to may balon kung kay sino to kamot. Kay way man say may nakita nga lawas sa tawo nga wala sang kamot. Pagkasunod nga mga binulan, may nasapuan naman nga tiil. Way man to gyapon masulbar, way man to may mga ngalan man to sa papel nga gina-implikar sa nasambit nga krimen. Ti way man to masulbar hasta subong. Subong naman nga aga, may nasapuan naman nga isa ka batiis, isa ka butkon, kag duha ka dulunggan.
butang putos sa plastic kag butang sa may salakyan nga ginagamit sa NBI na mismo sa tubang sa NBI office. Kag ang papel may sulat nga ngalan, klaro-klaro ngalan sa sulat mo nga ngalan sa isa ka NBI agent, si William D. Arca, nabutan dito, William D. Arca, NBI protector ni Hans Lopez, drug lord. Amo to nabutang bumbutsam? Sino ining si DR ka nga ni? Kag sino ining si Hans Lopez nga ini Bombo Radyo Bacolod, Daddy Mons? Si William D. Arca, tuod man na siya nga agent sa NBI. Kag in fact, may interview kami sa ila sini nga hipi, sa NBI diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, kag ginpayag nga ilag giba niya agent si William D. Arca, pero hindi siya magpati nga involvado sa droga, nga drug protector. Kay tungod nga wala man sila sang involvado, wala man sila sang involvement sa bahin sa sining kampanya. Batok si illegal drugs, kailan man yung ilayang nga trabaho. Kung magsiling siguro illegal gambling, arayay kay nag-operate nila sa nagligal sa illegal gambling, kag ang nangin team leader sa operation sa illegal gambling, sa pagbungkag sa illegal gambling, amo ning si D. Arca. So, daw mo malang niyang nibaluan niya, nga may involvement sila abi sa operation. Pero sa bayan sa drugs, why gid? Sa sulod na sa napulo katuig nga, o kung sa nasulod na sa 7 katuig nga rin di siya sa Bacolod, maayo man ang track record ni William D. Arca, bumbutsam. Kaya ano karon ang sistema nung paglantaw sa kapulisan, anong paglantaw sa NBI head nga daw makasubong hilo ini sa bahin karon iya ni NBI agent William D. Arca para nga do kasubong iya nga pabangda na lang siya nga drug protector siya kay masupog siya sa kampanya batok sa illegal gambling iya, Daddy Mons? Amo gani, daw ginatuod-taod gani nila din siya, basi bla may nalapakan siya bla yung dako yung gambling lord bala. Kaya para makapatas, amo ni ang ginimo nga ginpatu-patuan siya sa illegal drugs. Pero ulo istorya pa man lang, tubtob nga mapamatudaan ini, kaya ginapausisa man gani isang amon nga city mayor, si Mayor Albi Benitez, ang ini yang ini nga hitabo. Kag suno sa amon diri nga city mayor, dako ini nga insulto sa bahin sa nga NBI nga araw na lutsan sila way ba identify way nakpan na nagbutang sa sini nga body parts sa atubang mismo sa ilang opisina, posible kag ilan sa kagahon. Ang description patugina daw bugnaw pa ni nga daw ga-ice pa daw gin butang sa freezer pa di antes gin butang to sa may atubang sila opisina bumbutsam. Ti ko naka-freezer pa butsilingon nga dugay na. By the way, isa ka tiil, isa ka butkon, kag duwa ka dulunggan, ti may mga marka, bla, or palatandaan ini Daddy Mons, basi kon may makatumod dira sa pamilya, kag mambay sila nga, iya na butkon ni isang paryente namon, iya na tiil, iya na pares ang dulunggan, Bacolod? Ti wala giding. May tanik ko masiling abi nga siya, yan, kuko niya niyo nga, sa kumalagko, patay na ning kuko nga daw, kahoy na nga na-petrified na. Siya, hamihimata ni namon, kaya kuko mo ni. Daway man, hindi man ma-identify, why man sa mga tato, why man kiti, imaginable, batiis na malang isa kabilog nga batiis, isa kabilog nga butkon, kaya duwa kadulunggan. Amo malang ni ang nakita, ti wala gid why man sang found dead body sa palibot sang syudad sa Bacolod o kung sa diin man nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay balo ka bumbutsam sa nagligad pa nga tuig amo man ang nagaklatabo. May mga chop body nga kung may mga chop abi nga parts sang body sang tawo nga nasapuan, pero wala gid sa may nasapuan nga bangkay bla. Kadamo naman sa mga nasapuan nga mga bangkay. Rather may mga nasapuan nga bangkay, pero wala diri sa mga nasapuan nga bangkay nga naga-describe abi sa sining butang naton nga maka-fit sa description
sa una nga nakita nga body parts kay kumplito man. May araman kamot, may araman sang tiil. Wala man niya sang kulang, Bumbucham. Ti palaligban karon basi kun ano ni pahog-pahog malang ni o kun basi kinuha ni sa mga punerarya o kun sa diin ni naghalin ni ang mga party sang lawas ni pero damo ni nagapamangkot may nagahutik diri sa kuno kun halin sa freezer tilang tawa abi basi kun may tatak sang Bacolod City Slaughterhouse o kun National Meat Inspection Services Dadimons Bacolod. Oo, inang makita nato nang gina-stamp nga daw halin sa stamping pad mo na. Oo, basi may ara ko no may nagapamangkot dire Dadimons. Grabe ka ni Muya. Ano po singanon nga dito pa sa slaughterhouse alin kaya ginstampingan nga ginprosiso ini sa insakto kaya hindi siya ano ganing tawag siya ng mga karniblang nga ginihaw lang sa palibot backyard. Ano ganing tawag siya? Ginihaw sa backyard Oh, may term sila mo. Sa amon diri daw ginatawag na namon nga butagoy. That's why may ari kami di task force butagoy. Kaya ginapanglakop ni mga karni sa baboy nga ginaihaw sa ugsaran nga way nagagi sa slaughterhouse. Di dapat nga may baluan nga ang inang karni hindi butagoy kung may nastampahan mo na Bumbucham. Amo na siya diri sa syudad sa Iloilo ti task force hot meat na diri tawag ya sa amon. No, kina mga wala sang tatak bala nga ginasabit dira sa istante sa mga sa meat section. Amo nang gina-inspeksyon dira. Pero amo na bala Dadimons sa nasiling mo na nagani katatlo na ni. Una to pares ang kamot. Ikadua pares ang tiil to din to gani ang may mga batwan pagkag do tinimpla patuyagin marinate ganito Dadimons. Ano to tiil to kung kamot? Ako tong una-una gid nga nabutang ko siya sa sulod lang sang ice cream. Nga 1 galoner bla ng ice cream. Nasulod to ya kag may ato batuan, may ato langka. Kag panakot kulang na lang gani nga lutuon mo. Papasidya na sa atong tagpalamati, Bumbucham. Hambal gani isang kilala ko sa amo tong kuno nga tsimpo, mahal ang Bombay, amo tong nga wala na lang binutangan ka Bombay, Dadimons. Ayo. Kung ano man ang motibo sini, hindi pa naton mapatod. Pero ang amon nga City Mayor, nagmando niya sa NBI nga usisaong gini sa insakto. No? Kag siling niya, sa mga nagimo sang krimen, siya, you choose the wrong city. Bumbucham. Wow, you chose the wrong city. Ti dapat ni madakpanin kung sinong sa likod sining mga nagapang utod-utod sang lawas. Kag dapat mabalaan taman kung bala may ginutdan gin man sila sa nga may ginutdan gin man sila nga tawo sa nga nagkalalaing nga bahin sa nga lawas Dadimons kay kung mag-amo sining plastada hindi na niya makatawo, hindi na niya makatarungan, barbaric na niya kumbaga pa Bacolod. Galing kayang pamangkot dira. Kung ako ya positibo ko nga may ginutdan tiil, may ginutdan kamot kag may ginutdan dulunggan. Ara positibo ko yang ara gidya tuntuon na ginaya kay may nakita ebidensya mo. Ang akon lang figure out subong kung ang ini bala nga tawo nga ginutdan sang tiil, kamot kag dulunggan, buhi pa sang ginutdan o kung basi patay na nga daan, Bumbucham. Amo na gani kita mo halin sa freezer. Ako niya nga karkulo ni Dadimons basi patay na ni o kung mga ini malang mga ginapang ano gani nang tawag bala kung for example may blatian ka nga diabetes galing iti ano plastada amputated no Tita Reg basigin pang na-amputate na ni bala daan tapos gingamit lang as prop sa pagpahog-pahog o kung ano dira plastada Dadimons. So ang akon nga pagbanta siguro amo ni no para lang may gamiton nga mensahe para lang may arasang dala nga pagpamahog kung ano man nga mensahe ang gusto ipalabot sa nagimo sini. Kay tatlo na ka beses nimo. Ti araw-araw na nga tatlo na ka beses wagid sang may nakita nga lawas ang tawo nga ginhalin or nakalkalan or ano nga sistema nakitaan kay definitely kada may ginapatay makita na ang iyang lawas mo kung hindi man makita dayon makaligad ang pila ka bulan makita na kaysa nagligad to
diri man sa isa ka bahin sa syudad sa Bacolod, may ginhalid man gani nga patay nga daw part na to sa Murcia. No, may ginhalid man nga patay nga lawas ang tao sa tunga sang katubuhan. Nakita lang man ganito sang gintapas na ang tubo nga kalansay na. Makita ginaya kung may aras ang lawas nga may taong ginpatay ka ginhalid. Sa tatlo ni kakaso sang chap-chap nga ini, chap-chap case, wala gid say may nakita nga patay nga lawas ang tawo nga wala na sang tiil or wala sang kamot o kung subong wala sang dulunggan, bumbucham. Tiya mo na yung diferensya kay diriya sa syudad sing Iloilo may natabo mga chap-chap sang nagligad sila tuig pero na-recover to ya ang iya sining nga nagkalain-lain nga parte sang lawas. Ang iya na-identify to ya na yon ang pinakaulihito nga nakita among iya sining nga ulo. Tidira iya sa inyo ya wala gidya da demons. Tiya mo na gani, wala giti, way man sang ebidensya, kay nga wala sang ebidensya, wala man sang testigo, kay sang ginchikyar ang CCTV, sang NBI, wala kuno gagana, bumbucham. Araw-araw pa, CCTV na ka-NBI nyo daw ay pagagana, nano nang istoryaton man, dapat sinaya, nagagana na yung ila sining CCTV da, amo nang isa karon sa mga dobalik awot man kay talatapan sang isa sa mga law enforcement unit sa aton sining nga gobyerno guba ila CCTV. Damo gani gaulat na lang gani ko nga subong sa sini nga kaso. Gaulat na lang ko nga magpahayag ang NBI o kun ang PNP nga magsiling bala nga padalman tang ini nga kaso. Kay basta makabati gani ko sang tinaga nga padalman ang ini nga kaso bumbucham. Butsing ganun wala na isang tsansa. Pamangkot ako nga da demons? Basta gani nga magsiling padalman ang kaso, kalabanan, nagakadalman. Nagakadalman, nagakalubong na lang niya sa limot kay nadalman na. Why sing may wala sing may matumod nga suspitsado na. Kay hindi na masulbar kay nadalman, bumucham. Abi ko anay nagkalalumos ang nagpadalom. Mo ginaan, may nakabuto. Amo na kalabanan babatyan mo siya. Siya ini padalman tayo nga kaso. Sige sir, kumusta na ang kanya ginapadalman namon? Pagkadasin ka bulan, kumusta na to siya? Padayon pagyapon ng pagpadalom. Hasta nalibutan lang sa katuig uti. Di na to. Siya nalumos na. Bumbucham? Tiyan mo na hambal nga lumos ng tanan sining sitwasyon kung permi lang padalom. Anyways, lapaw na ko sa latte. Da demons, may tugon ka? Ang tugon ko lang subo nga panahon, mainit ang chimpo kay grabe ang El Nino nagalitik kay nagabagtik ang kadutaan. Kag bangod sina ang aton nga lawas nagaka-dehydrate. That's why nga ang akon lang panugyan sa imo, inom ka gid sang supisyente nga tubig. Ina kung may ara ka muda sang supisyente nga tubig, pero ako yung nagapati nga may ara. Kay diri sa amon daw ginakulang. Inom ka gid sang insakto kadamon sang tubig para magapabilin ang imong kagwapuhon. Bumbucham? Salamat gid Daddy Mons. Ako amo man ang akon sini nga tugyan si mo. Inom ka sang tubig. No? Para nga ma-rehydrate ikaw. Kay kung ang isa ka tawo dehydrated, ang iya sini nga buhok gamalaman na hindi na magsaini. Pero ako nakapantun ako nga bastante ka sa tubig. Kaya ang imo sini karon iya nga buhok magluwas nga manaming imo sini nga pilukada. Shiny pa ang buhok. Sa mga Tagalog sining tinaga, hiya. Daddy Mons? Hiyang nga. Tiyungan ni. Amo na nga ginakulbaan ko, nagastaki ko sa madamo nga tubig. Kaya doga matamat kami di shortage sa tubig mo. Bumbucham? Diri sa amon, damo diya sa problema. Diri sa amon ang amon sining water distributor. Kay duway gid sila effort nga mangita abi sa mga pamaagi palibog idrabi sa kung paano iya nga maka deliver sa tubig or whatsoever. Pero in terms sa supply yati tanan-tanan sini nga mga efforts kag sahi sa ingenuity para lamang nga maka-extract sa tubig kag uninterrupted ang supply ginahimo diri sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa Metro Park. Ya mo ta
daw ay gid daw hasta lang sila yan sa subong kay lapit na lang ang El Nino mabatsyagan ta na magtipid kamo sa tubig sa pagpamunyag. Maligo kamo gamayon. Wala na ila masarangan. Bakulod. Good life. Ang Flow Water, willing yan nga mag-supply sang additional nga 50 mld, 50 million liters a day nga tubig. Nagapang hindi lang niya ang distributor, hindi kami kasarang mag-distribute. Bumbutsam. Amo gani ng patal sini nga istorya. Anyway, Daddy Mons, dugangan tanabla kay Dumidyo Lapaw, naging ko di katama sa latido. Salamat gid may ngapon. Okay, salamat gid. Buwas naman Buwas naman. Salamat gid. There you have it sa aton sini mga kabombo sister station naton Bombo Radyo Bacolod. Sinuayhan to tag-iya to sang kamot tiil kag pares ang dulunggan. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Richie. Inis Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang first Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa Marso 2 Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Hello March! Hello mga Mars! Kumusta? This is Tita Regine on the first day of a brand new month. March. Marso na kita. It's Fire Prevention Month. Pero galing El Nino man, no? Tapos, ginakulang kita sa tubig. Ay nako, dapat, no? Ang aton gid nga paghalong. Paghalong nga wala sang kalayo nga magatuhaw sa aton nga panimalay. Good afternoon dira sa inyo. Kumusta na? Ganing aton dira, no? Nga mga temper, kinahanglan i-lower down man naton. Budlay na. Masingki. Kung magsingki ka, basi maka-ignite sang kalayo. Anyway, this is Tita Regine. Welcome again mga kabombo. Balik kita sa pagdulong sa inyo sa mga beautiful nga mga istorya nagikan sa aton nga mga letter senders, kalabanan, mga suki na gid naton. Gani ikaw, luyag kuman. Ngamingin suki ka man diri sa kahapon lamang program, palihog ipreparar dira ang imong mga istorya. Join us, share with us, contribute to us ang imong story. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid isulat sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Lucky Taurus, if you are listening, lihog lang ko sang imong FB account para sa aton nga pag-reach out sa imo boss, mag-interview na ako sa imo
first Saturday for the month of March. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo tanan. Kaupo din niyo si Tita Regine and this song from Francis Lazatit. Kung gusto mo ako. Mayong hapon and welcome. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Number one requirement, dapat may paninindigan. Yun.
Good afternoon again and welcome. Kaupo ninyo si Tita Regine, 19 minutes after 2 o'clock. Ari na ang first story ta from Lola Rose, Sang Tigbawan. My dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon. Ang tanan nga katapos ng Bombo Radyo, ilabinigid sa imo, Inday Regine. Inday, ini nga kasaysayan, iya sando ako kaanak, nga nagaobra sa sagwaasang pungsod. Unahon ko sa pagsaysay ang iya ni Z. Inday, ang anak ni Z, 4. 3 ang lalaki, 1 ang babae. Ang obra ni Z sa Singapore, atipan sa duha ka ido. Kag kon mag-day off siya, nagapanipon siya sa mga relief. Kung damo na, isulod niya sa karton kay ipadalaya diri sa Pilipinas. Inday, may bulan nga tag-4 ka karton ang nagaabot diri sa ilabalay. Kag nagagulutok na sa ilabalay. Hasta ang iya kwarto, puno-puno na. Hasta sa salas nila. Tiambal ni En sa akon, Lola, ano ining ubra ni nanay? Wala ka na sang hulagan. Sabat ko, ambot sila kay nanay ninyo. Ginahambala na gid nga hindi isali padala sang package kay kanugon sang kwarta niya. Wala man siya nagapamati. Kag malain pagid nga sa iba niya pa ginapadala ang iya kwarta. Gani kung may emerhensya kamo, makadto pa kamo sa balay sang babae nga amo ang nagatago sang kwarta ni nanay mo. Nga kung wala siya, pareho sa pagdala ni H kay Toto sa doktor, kundi nangita pa siya sang hulaman, pareho na ubos dayon ang inyong bugas. Ginambalan siya ni Princess nga, kuhaan ka mo bugas. Naghambal siya kay Princess. Wala pa gani isa ka bulan ang inyong bugas, ubos na. Kag nagpadalawat na lang si N kay H, hasta nga makaabot lang sa isa ka bulan. Sa naubos ng ilabugas, ginsugo naman nila si Princess, pero wala magpati. Kag ako ang nagtawag kay Z. Kag si Z ang nagtawag kay babae, kag ginkuha ni Ramram. Inday, habi mo, bisan nagbakasyon si Z, diri sa iya mga anak. Pero nakita ko nga wala sila malipay. Kay pag-abot ya, dayon niya lagaw. Gabi na kung magpauli. Pagkaaga, ginpanghawas niya ang mga relief sa iya kwarto, kay iya kuno ibaligya sa atubang sang eskwelahan. Ginpahakot niya kay Ramram, karga sa motor, i-transfer sa tricycle. Inday, katatlo pa ni Ramram balikon. Kada aga, nagalakat si Z, kay kuno mamaligya, kay gali, kung sino ang mahagad sa iya nga malagaw, nagasunod siya. Hinambalan siya ni Ramram, nga ipaubra ang terrace, hambaliman hoo, kag ginumpisahan pa obra. Sang atupan na, nagkadto si Ramram kay babae nga makuha sang kwarta. Kay iduon sa atop, pero naghambal si babae nga wala pa madulong sang iya amiga ang kwarta. Nagtawag si Z kay H kung nakadaw na sa atop, pero ang sabat ni H, ambot. Kag ako ang gintawgan ni Z kag ginpamangkot. Ginsabat ko siya. Hambal ni Ramram, mula pa kuno madulong kwarta sang amiga ni babae. Kaya naghambal si Z, hambalan mo lang sila nga hulat-hulaton lang nila. Pero hasta subong, wala pa maatupan ang ilang terrace. Abi mo, Inday, tama, gigkabudlay, nga magplano ka nga wala sa imo ang kwarta. Abi mo, Inday, ang makatiyaan ko naghambal sa akon, nga ako no nga sa iban nga tawo ginapadala ni Z ang iya kwarta kay kadalag ko na sang iya mga bata. Sabat ko, ambot sa iya. Inday ginpamangkot gid siya sang akong tiya. Nga sa iban nga tawo ya ginapadala ang iya kwarta nga ara man si nanay mo. Kadalag ko na sa kabataan mo. Ang sabat ko no kay sa tiya niya,
Kay kundako nga kantidad ang iya kinahanglan, makahulam siya kay babae. Inday ang mga relief ya nga gindalaya sa atubang sa eskwelahan, ginbalik na ni Ramram. Sa garahe ya ginbilin, kay didto naman ibaligya. Pangitaan lang kuno sa mabantay. Inday ginahambalan manamon si Z nga untatan niya na ang pagpadala sang package, pero daw wala lang kabati. Sige gihapon ang abot sang tama kadalag ko nga mga karton. Inday, diri ko tapuson ang sulat ko parte kay Z. Ang sulaton ko naman parte kay L. Inday si L, may 5 ka bata. 4 ang lalaki, 1 ang babae nga amo si Rika. Si Ki ang subang, may asawa na siya kag may 3 ka bata. Si Ko iya may ka-live-in. 2 ang bata, pero sang ulihi, naglakat si babae. Ginbilin niya kay Ko ang 2 ka bata. Si Ko nangayo kay nanay niya sang hulugan nga motor, kay mabiyahe siya sa Durungan, kay siya ang mahatag kay Rika sang allowance. Pero wala nagtupa. Ti si Rika, daw makaluluoy lang. Bisan diri si Rika sa balay, kung sino sa ila ang ma-admit sa hospital, si Rika ginasugo nila nga mabantay. Wala gid nila ginabuslan. Ang ginahimo ni Rika, nagahibi lang siya. Pero si L, ginaakigan niya pa si Rika. Inday ang hambal ko lang kay L. Bisan sa balay si Rika nagatiner, pero hatagan niya man sang bugas. Hindi niya pag-isalig sa akon, kay si Angga man lang ang nagahatag sang kwarta nga ginadalawat ko sang bugas. Inday ibalik ko kay L. Bisan may ginabatsyag siya, nagaugta siya gihapon, kay tama katamad ang iyang mga bata. Ginapaubraya ang ilabalay, kung suguon niya ang iyang mga bata nga mahakot sang balas, damo pa sila kumod, kagang hollow blocks, ginasambot, kay kung paubrahon sila, ginapabaya-bayaan nila. Bisan kung ano ang ginapangayo nila kay nanay nila, ginahatagan man sila. Sa 4 sila, 10 sila may motor. Si Rika lang ang wala. Bisan pagluto sang sudan, ang bayaw pa nila ang nagaluto, na may ara pa siya nga bata. Kay si papa pa nila ang nagatigang, bisan nagaduyog-duyog pa, kay bag-ulang siya nag-ayo. Kay kung hindi siya magtigang, siya man gihapon ang gutumon. Hindi pa siguro swerte ni Rick nga magpahuway siya. Gintawgan namon sang pari para makakumpisar, pero wala siya nagasabat sang pamangkot sang pari. Subong, ayo na siya. Nagalagaw-lagaw na siya subong. Si L naman ang nagamasakit, pero nagbalik siya sa Hong Kong para makasupot sang kwarta para sa iya operasyon. Sang Enero 11, nagtawag siya nga mahulog siya sang kwarta inugbakal semento para matapos na ang ilabalay. Kaya ba ko sa iya? Magsupot ka na dira, kag magpauli ka, kay diri ka mapaopera, para makapahuway ka. Kag magpakatawhay ka dira, magpangamuyo ka gid permi. Inday, bisan dito na sa Hong Kong si L, pero nagaugtas man siya gihapon. Kaya nagakapending man gihapon ang obra sang Panday, kay wala sang balas nga gamiton. Nagahakot sila, pero sa iban nga balay nila ginadala. Kay dito iya, may bayad. Pero Inday, kung hindi sila maisip, katungdanan nila ina nga buligan, kay dira sila nag-estar. Ugaling, katama kalain ang ilabatasan. Inday ambot kung saan umatapos ang balay ni L, basi kung mahibalaan niya nga pending naman ang obra sang Panday, kag mag-ugot naman siya, kag atakihon siya sang sakit niya sa korason. Ang mga bata niya, daw wala sang kaluoy, nga nagdalagko sila, nga sinanay lang nila ang nagapakaon sa ila. Inday, kung ano ang kapalaran ni El, ginadangop ko na lang sa mahal nga Diyos. Diri na lang kutob ang akong sulat. Madamo nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. Among
siguro, no, kung lola ikaw, isa ikaw ka Iloy, and then makita mo kung ano ang dalagan. Isang kabuhi, isang imong mga anak, isang kabuhi, isang imong nga mga apo, do hindi gid pwede. Nga hindi ka maka-komentar, nga hindi ka mag-ugtas especially. Pero anon mo na, they have their own lives to live now. Siguro, ang mahimo mo na lang dira, no? Kung ano ang pwede mo nga mabulig, kung ano ang pwede mo nga mahimo para sa imo mga apo, para sa imo nga mga kabataan, himo alang. But I'm sure you are doing that. It's just that, kung kaisa doon, hindi mo lang siguro matulon, no? Ang mga sitwasyon, ang pagplastar sa ang pangabuhi, ang mga ginahimo sang mga apo mo nga wala diri ang ilang Iloy, wala diri ang ilang mga ginikanan. So kung ano ang makaya mo, ang maglaygay, please do that. And I'm sure himo mo naman ina siguro, pero always remember, no, kung hindi man sila magpati, ilan na. Nagdalag ko naman sila, you said. And later on, ang iban gani subong may mga pangabuhi naman sa imong mga apo, and later on ang iban magapangabuhi man sila sang ila. And that's when, no, they would understand what life is and how hard it is. Kung ikaw na ang nagapangita, ikaw na ang nagagasto, dira na sang bata maintindihan. Mugid man na kalabanan sa aton kung ginahambalan lang kita, hindi kita magpati. So kinahanglan i-walk tagid, no, ang inang mga ginapanghambal, i-go through tagid, i-experience tagid anay, inang mga ginapanghambal sa aton, sa mga tigulang, sa aton mga ginikanan, sa aton nga mga lola kag lolo, for us to really understand, amo ni gali, ang buot nila silingon. Di kinanlan gid anay, no? Nga agyan, ang inang mga kabudlay, para nga maka-realize, para nga mas maintindihan kung ano ang buot nila nga silingon. Sa imo ya, kalma ka na lang. Let go, di ba? And allow them nga magpadalagan sa ilang kabuhi. Kung may nagakadto sa imo da, nga nagapangayo sa imo nga buligi. Kung anong imo nga mahatag, kung anong imo nga mahimo para sa ila, then do it. And then, ang pagpalangga, ang paggiya, I am sure ginahatag mo gid ina sa imo mga kabataan kag sa imo nga mga apo. Wala na galing na do, hindi mo gid ma-detach ang imo nga self. Seeing nga do may mga bagay nga daw to hindi husto sa imo nga pananawan, pero hindi na lang napag-ugtas kay basi kung ikaw naman, no, ang magmasakit dira, ikaw naman ang magkonsumisyon dira. Sige lang, they have their own parents. Let their parents deal sa ilang mga kabataan. Salamat gid sa imo sa liwat, Lola Rose sang Tigbawan. Oras tayo, it is now 2:32 in the afternoon. Magapanabalik ang KLP, kaupod sa gihapon. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos,
ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factor. Second story for today is from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo, kag sa imo tagpalamati, sang kahapon namang program. Tita Regine, sa magbata na ako, si Sarian ako tita, kay hindi ko mapagwa ang bata. Kay ang iyang umbilical cord, nagasabod sa iliog. Gusto ko tani siya in normal delivery lang. Pero tita, hindi ko gid mapagwa. Tita Regine, sa 1 month na ako matapos ka bata, gusto ni mama nga magsag-ob ako katubig para hindi ako bughaton without thinking nga gin-CS ako. Tita, ginagwanta ko lang kag didto ko na notice nga twice a month ginamasakit ako. Tita, sa 3 months na ang ako niya baby, nag-away kami ni si Emo na yung husband, no?
Kay kontra ko gid na nga tublagon ang bata nga nagakatulog. Kay hindi ako kapahuway kamayad o hindi ako katulog, tita. Tita, way lang ko kadungdung kung nagbati dayon kami ni E. Ginatagan si E, ka-manager sang iya ginaobrahan. Dito siya gaobra, tita. Hindi na pag-mention. Okay? 15 days iya nga hindi siya kaobra. Kay waay siya maglisensya nga hindi siya mag-obra sang adlaw nga nag-away kami. Adaw gin-suspend. Tita, nagbalik si E sa iya una nga amo sa putotan. Ginbaton siya ka iya amo nga lalaki, bali si Sir F. Mabuot ni siya, tita, kag mahinang panon. Hindi angay sa iya asawa nga madali papatihon kay istorya ni Marites. Tita, ginpatawag man ako ni Sir F nga kung mapasugot ako, nga didto man kami kabata. Tinagsugot man ako, tita. Sandito na kami, Tita Regine, didto ko na-realize kung ano ang kalain kabatasan, kautod ko, kag kung ano gid batasan, kailoy ko. Tita, si Kay, mabuot na siya sadto, kagapati ko ng balan, pero nagbag-o ini sa magbarka dahay na sanda ni P. Kay tita si P, ang ila-iloy permi sanda ginapabayaan lang. Kaya ang amay ni P, patay na. Kay every time nga magpauli ang ila-iloy, nagapangakig ini, nga bisan pagkaon ka mga bata na hindi ka bakal. Tita, nagtuon bato ini sanday P sa ila-iloy, kay ginasakit sanda kung magpauli ini, tita. Nagtuon man si Kay, bato sa amon ginikanan, kag wala na ini nagapamati, kay gusto na iya na lang sundon. Tita, si E, hindi na ini kapamensar timayad, kung gina-pressure na siya, kag dito ko pagid nakita ang batasan sang akon iloy. Tita, kung matabok lang namon ang dagat, madugay na kami nag-uli sa Batangas. Tita, nag-agi sa newsfeed ko ang isa ka post nga patama, tita. Tinasiling sa post about sa motor nga halos burawon lang kautod na ya motor kag haluson na sanda kagamit. Tita, naakig sanda tungod nga naiguan sila. Pero sa resort na kami sini tita. Pag-uli namon, kay nagpa-immunize ako sa mga bata. Bisan mga barangay officials, nagmuno about sa motor. Kay ginsabat ko man sila, tita. Imbis ng istoryahan, maisog pa si Kay. Kag nag-istoryahan ay kami ni E, nga makuha na lang tamon ka amon gid. Kag waay ti katunga, tita. After 1 week, gindulong da sa amon ang motor. Ginbuol man namon. Tita, kung wala matabo si E, waay kami nagbalik liwat diri sa balay sang akon ginikanan. Tita, hasta na lang danay diri ang akong pagsaysay. Tita, ang plan ko daad, once a week ako magpadala, ugaling do nabitin, ako sang akong ginpadala kani mga sulat. Ang matinahuron, Aris 8. Di mayo na, no? Kami ara nagig kamo kaugalingon nga inyo or ang ginbalik nga motor, does that mean nga ti sa inyo na ina and suluhon nyo na lang ang pagbayad sina? Kabudlay, no? Kung kaisa nga ti gasalig ka nga amuna, tapos ang gina-expect mo bala nga mangin set up daw hindi amo ang mga nagakatabo, pero ti sige lang. Hindi mo na magliwan sa inyo. Utod mo man lang ina. Way man sang konflikto nga wala man solbar kung ginapungkuan, kag ginaistoryahan, kag ginahambalan. Well, nagapanugod ka pa lang sa imong mga pangabuhi. So, damo pa na, no? Damo pa na nga mga trials, damo pa na nga mga pagtilaw sa imong pasensya ang inyong ma-encounter. So, just be ready and just enjoy the ride. Thank you so much, Gid, sa imo Aris 8. Sige lang pagsulat diri sa KLP. 2:45 in the afternoon, magabalik kita with another story para sa inyo. This is KLP, magapanambalik kita pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Sa kasakuon sa mga
Ikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod Alas 2:46 sa hapon, balikan ta di balaan ang backlog tagiding istorya ni student mom pang December pa ni, supposedly no, pang Christmas pa ni, pero kay ti nag-Valentine's na kita, and then daw kadamo naman no, so mga nag-join diri sa aton. But anyway, it's never too late to read this story. Nagikan sa kay student mom, ginsulat niya ini December 20, 2023. Dear Tita Regine, well, nagapanamiyaw pa diri siya sa Merry Christmas and a Happy New Year. But anyway, salamat gid. Never too late, no? I-accomplish ta gid ang pagbasa sa sining imo nga sulat kay I'm sure gid pangabudlayan mo gid ini, student mom. Good afternoon lang sa inyo tanan. Happy listening sa tanan sira sa inyo. But of course, most especially sa imo tita. Pila na lang kaadlaw, kag Christmas na. And of course, after that, New Year naman. Kita mo lang gid, no? Christmas, New Year. Ang iya nga ginapang mention diri. Ano na, ang mga New Year's resolution, ang pwede nato himuon sa mga tuig. Para sa akon, good health. And wish ko, kag padayon nga kusog, agud makasulat sa KLP. Isa sa mga festivals nga gina-celebrate sa early Christmas, ang pagselebrar sang Feast of the New Year. Ang purpose ng amo nga festival was to remind them of God's character and His expectations. He told their leaders, give up your violence and oppression, kag himo kung ano ang nagakaangay, kag kung ano ang itsakto. This lesson is very timely and applies to all of us. Kung tani, mangin matarong ang kada isa sa aton, wala nang sakitan at patayan, kundi paghigugma kag paghidait ang maghari sa tagipusoon naton tanan. Kung may neighbor ka nga kagalit mo, tis high time nga sapakon mo na siya. Our faith must be put into practice or it's worthless. See, pag-abot sa New Year, as God provides, as He provides what we need, tani i-live out naton ang aton pagtuo sa iya paagi sa pagigugma sang tampad sa Ginoo. Amo man sa aton mga isig katawo, kung isa ka mo sa kadam-an nga nagapromisa nga baguhon ang
Pila sa mga hindi maayo sa inyong pamatasan, subo nga bagong tuig, wala ka mo nagaisahanon. May panawag diri ang aton mga researchers, the fresh start effect. Nagasuggest sila nga ang calendar nagapoint sa mga amusini, no? Nga we are more prone to assess our lives and try putting our failures behind us to start over. Gusto naton mangin mas better kita nga mga tao and we long for a fresh start. Faith in Jesus speaks peacefully to this longing. Nag-offer sang version of what our best selves can be. And nagapanawag sa aton para nga bayaan ang aton nga daan nga kaugalingon. Put it behind. It offers this change not by decisions and vows alone, but by divine power. Kung nagapati kita sa kay Ginoong Hesus, mangin bag-o kita nga mga tao. And God's Spirit works in us to make us whole. Gani gina-invite ko kamutanan nga batunon ang salvation ni Jesus, which is the ultimate fresh start. Hindi na kinahanglan magtamwa pa kamo sa kalendaryo agud makasugod sini. Ang bago ninyong kabuhi, makasugod na and start right now. Tita Regine, sang una tama kasimple ang pagselebrar namon sa New Year. Wala kami damo nga handa. Nagabaka lang si nanay sang karne nga may buto-buto, lagaon, kag himuon nga sopas. Pagdali na lang mag-midnight, gabakal si tatay isang hot pandesal sa bakery. Amo lang ang amon pagkaon. Pero, bangod ururupod kami tanan, tama kasadya ang amon pamatsyag. Damo palupok, kwitis, kag luces, sadto nga tiyempo. Kag enjoy kami maglantaw sini pagtungang gabi. Tapos, tulog na. Amo kasimple sadto ang New Year sa amon. Tita Regine, here's a prayer request which I have written way back in 1990s. A prayer request for a grand vacation. My dear God, I kneel on my knees as I bow my head ang imo nga blessings ang ako nga ginapangayo. Ang ako nga prayer request for a grand vacation. I knew you always give what's only the best for us, your children, nga imugid nga ginabuligan ka ginabless. So ibalik ako sa mga lugar where once I've been close to my loved ones who are so far away. Sa kahilom pandakan, so close to my heart, and to famous beauty spots of our country, beyond to Tagaytay and Boracay, where I can see your beautiful creations, timeless treasures we enjoy, all precious gifts from you that revives our tired souls. Ang ini nga mga matahom nga mga lugar nga that touches my heart. That touches my heart through each new day or this coming of night. Ang matahom nga sunset, ang grandness ng Taal Lake, nga ginhimo mo gid, no? Thy power we thank. Tita Regine, upod ko sad to si girl, nagbakasyon kami sa Manila, nagpa-Taal Lake kami, upod si Che, kag ang husband niya nga si John. Nag-overnight man kami sa ila condo unit sa Makati. It's a very nice place, kag very good and entertaining host si Che, kag si John. Enjoy kami ni girl, kag ang manghod kong si Delia. Nadumduman ko pa, naging panghatagan kami ni Che sang kulintas, sing-sing kag mga bayo kag bags. Kitaon ang bay walk halin sa ila window, kag one night, nagkadto kami diri, kag nag-enjoy. Ari pagid ang isa ka poem, ginsulat ko sa ako nga diary during this time. God's hidden treasures, the peeping sun in the early morn. A good night's sleep I did enjoy. The tweeting birds signal in a song. Life is beautiful, God's sacred gifts to all. He plans that we may all enjoy
ang mga things na ginaplano niya para sa akon, sa aton tanan. The sun He sends revives our soul. The rain may come and the winds may howl. Ang ining mga matahom nga mga bagay, though great and small, will touch our hearts and ring a call that God is really the greatest of all. Sorry sa picture, lipatan ko naman. Anyway, may ginsensya nga picture, apat sila nga magulutod, si Delia, si Chesia, kag si LV, nga may caption, "Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Look and look for you to see. It's no other, of course, but me." So hasta diri na lang asulat to Tita Regine. Good health to you and your loved ones. Sincerely, Student Mom of Lambuno. Ay, salamat. Finally, nabasa ko na gid man siya, no? Never too late. Because I know something at pinaghirapan deserves a time para nga basahon nini diri sa kahanginan. So thank you so much gid sa imo. As always, you're sharing with us ang imong mga talent in making poems and talent in expressing beautifully how you feel kag ma-write mo gid ina, no? So vividly and so clearly para sa amon tanan. Student Mom, thank you so much. I hope you're doing good. And I know nga you're surrounded by people nga nagapalangga sa imo, and even though malayo sila sa imo, but still the communication line is open. And every now and then reach out ka mo sa tagsa-tagsa. Salamat gid for another story, sharing this things, mga nagkakalatabo sa imo nga kabuhi, and mga things nga nag-remind sa imo of the special occasions sa aton nga life. Thank you so much. And God bless you, Student Mom of Lambunao. Magabalik kita diri sa KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig lika. Tomorrow, Saturday, first Saturday, no, for the month of March, we are set to interview ang ating winner last week, si Lucky Taurus. And syempre, you also have to watch out ang ato naman nga pag-announce ang ato nga new winner para sa siningang semana. So kung naka-keep track ka mo, I'm sure may mga bets na kamo dira, no? Let's see kung ang bet ninyo amugid man ina, no, ang magwa nga ato nga lucky winner. And ikaw, kung nag-share ka, nabasa natin this week, ang imo istorya is isa gid sa ato nga pag-apilian. So good luck gid sa inyo tanan-tanan nga ato nga mga letter senders. And we're also inviting others nga magpadalaman, mag-share sang ilang mga istorya, magkwento naman kayo. Share your stories, email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede gid isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, mga beautiful nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod na si Toyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako, magapanumbalik para sa inyo tomorrow with our interviewee, si Lucky Taurus. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.